Konsolekele minu mvutu mu yandi. A lulendo lo lwa lwiba lweto tio lwa ntalu lwe dibundu. Mfumu wa longo wena, konsolekele minu mvutu mu yandi. Mfumu wa longo wena, konsolekele minu mvutu mu yandi. Konsolekele minu mvutu mu yandi. A lulendo lo lwa ntalu lwe dibundu. Mfumu wa longo wena, konsolekele minu mvutu mu yandi. Mfumu wa longo wena, konsolekele minu mvutu mu yandi. Bankanikini, bankanikini, lusimu lwa Kongo, bankanikini, lufumu mvimba, Kongo, bankanikini, lusambila tata, kiteta. Oh, bankanikini, bankanikini, lusimu lwa Kongo, bankanikini, lufumu mvimba, Kongo, bankanikini, lusambila tata, kiteta. Oh, beta mabondo ma mindele, lukota mabondo ma nselolo, mfumu beto wa bankanikini, lusambila tata, kiteta ko, bankanikini, bankanikini. Lusimu lwa Kongo, bankanikini, mfumu mvimba, Kongo, bankanikini, lusambila tata, kiteta ko. Oh, bankanikini, bankanikini. Lusimu lwa Kongo, bankanikini, mfumu mvimba, Kongo, bankanikini, lusambila tata, kiteta ko. Balongo tukubamane. Ngana ka nsayi yawu. Tabasikileno makuku batata. Tini mpe tukina. Ya mbongi, bo babaka na bamfumu. Buno ko mu ntangu eyi, dina twena vana zu kwe mfumu. To bunzonzi kwe mfumu, mfumu. Ye mfumu yikuba ko, nsusu yikuba ko, ye na mpeko. Kokoriko. Nsusu yikuba ko, ye na mpeko. Kokoriko. E yikubiri eta. Bekuba kwata mu Kongo, kokoriko. E yikubiri eta. Bekuba kwata mu Kongo, kokoriko. Luzolo kwa katulombe. Kokoriko. Luzolo kwa katulombe. Kokoriko. E lumakuleta. E lumakulanga na tumba, kokoriko. E lumakuleta. E lumakulanga na tumba, kokoriko. Matondo. Balongo, tukubiri. Ngeta. Ngambe tukubiri. Eka muntu kamana kuba yeka mvumbi. Nsusu kakubaka, eh? Muntu kamana kuba. Mbatu wo muntu ba. Eka kasami, babansoni salu, bata kwa ambiance mpe salu. Babansoni, ambongi babansoni kisalu, beka buna ko. Eka ni mu diata tuna. Ingeta, ndiena Malanda Mandebe ka mwe Kwimbi mwana Ndamba, ntekolo Kawunga, ntekolo Mbembe. Nkumira mina. Yenge kieno bambuta ba. Kambote mbote kieno batata na mama. Tuyangalele tufiawukidi, mama ma ntalu ma mfunu ha kati dia yeto. Tubakiri mbila ya tata Mampungu kutuzebi ti bunu kiawuki, kena kia mbunda ni ya sanisila nkumbu andi. Zina tia lumingu mututo nti wa nkaka, makanda na makanda, mayonza maka. Mu kukumbisa, babombi bakaka bakwiriki misamu makanda, na mu kubatariri kwa babotia ba, na batambula tio tia mvundusulu mu bisalu. Ntu yekolaka tio mu misamu miakaka, mi tulombo lendaka mu bilumbu bio bibaka bia lumingu. Eka, ka mpamba ko tuyonzamane ya mbongi ya mfumu a zimba. Makesa makenge, banengwa, bambuta, bayaya, batata na bamama. Bandwenga, ntete mokisi, bansweki, kabu dia nkunga bu ka babansoni batwekaka. Muni batikila ha titini tia kabu dia nkunga. Wetu batikembi ti kilombo. Me zu dieko nabotane nawiri ti ku studio bakotele. Mikunga mieko bakutikiri. Mboko clip zeko bafutisa, ngatu mikunga mio miayakana ko babonso. Tio titini ni wo ti nkuma ti bateleke musi bu weleke ku mbuta muntu mulongo. Misamu miamingi mita matomba na bimvwanza, miakanga bamina, bimvwanza bita konda. Baka ko tubakila ku mukota na kwe tari kwa botu nda sila. Nkizi baka mvutu yina ya bika sansu mama. Ninga wa butieleka, mu mpasi twena, misamu mieko ta madinga tayirika. Ngatu balembolo zaba, bazaba, balembolo balwenga, balwenga, balembolo bakula, babakula. Ka bandu mpasi rita mabula. Kola bandu dia baka mu sansu muna mu tosa muna bikonko bina biabiansoni, mpasi sa taba. Mu kani bo tukeno sia. Tadieno mbizi ya mbanzi, bonso bakembe ti tabakula lukayi lukangama na mungwa, tasinga lunga takangila mungwa hana. Kabu dia nkunga, mikunga mitabi duka, mifweti duka. Mboko mpe navutulu wa ebu. Mu ngonda mu kwa mu mwa twenina, bilumbu tabanza 21, nzimbulu ze koko. Makabu ma nkunga mavukana, makabu ma nkunga mavukana mbuka, bayimbila basonga, bitini bina bele zabiri mu nkunga. Ka nzebi ko tala festival, c'est concert. Fête de la musique. Fête de la musique. Ka nkumbu ya wila Kabu dia nkunga dia Mawila Matsoua mu Kongo, kuna yena. La musique, la musique, ya ba bwangala kwa yena. Nkumbu tita bantu ba ya le monde, bantu ba le monde kwa, hein. Babansoni. Ambo ka nge tisambili, tama longela mu nkunga, nsa kuma kwe longela. Ambe ni kuna. Ngati balembolo zaba, baza. Ambe walembolo walubuka ni yandi bakwe lubulaka, eh? Ka nge yandi walubuka nani kwa ta vutu longa, ntima tasa. Ambe ni yandi ni nangu nako kuntesi kaka ko, nkunga tango marisari, Mfumu Yesu yandi wantela, enda wasosa bavila, bavila nzila. Bavila nzila, yika yiza ko mpe ku bantu ba Israeli wo yita ti, nziziri mu bungura bimeme bia yambuka bia duka ku nzo ya tata, ngati bana bakarasa ku nzo ka buna ko. Je suis venu pour les brebis perdues de la maison, hein, d'Israël. Bo balembolo basungama, nge ni bo basungama. Nge mukunga wuta tanga, wa bo balembolo basungama, ngati bakula basungama. Mboko, bo batekele basungama, ngolo ngati za vutu yikama, beyende ku mantwala. Nge nkunga ni me ta tanga, ku ta tanga mu nsayi tanga ko. Mukunga ku fweti zonza, ku fweti sansumuna, ku fweti bangula. Ka bu ko nkunga mieka kwa, ngele ngenze, ngele ngenze, ni bisuku bita kwe zengele. Ni nkunga mieka kwa ku bisuku bata sila ngolo. Ambe mukunga ku zu, bo bu luta wani bo lusungamana. Ni bakula ni lwenga. Nza yi tomono wumuka, nsangu mukunga wa ngula kisalu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa. Amaka tala ki ningana kusenga muna ku mavanga ma mpila ya wuyo, buna bu tuvukila. Mia buzengi na buzoba miaka ngolo, mia bunsungu tuwiri mana mia zibakana. Nza ti ya sengomoka yandi vwiri yo. Tika karisa yo hama, hambu, ngati bana bali na sa bunsungu, batelama, banata bunsungu bwawu. Ni tio ta songela ti mbangi tia kumiri, mina ha kati dia yeto. Nsansani yawu yo yena. Buna kabula mukunga, lumbu ti toka bilumbu ti, lumbu tia mizole. Ngeta. Le 21, bilumbu kwa bisiri. Ngana beno lo mu kati dia kabula mukunga. Bakubama luna ti longa lukwe longa. Bakubama na ti sansumuna lukwe sansumuna. Beno mu mikunga lulongela. Mu mikunga lusansumuna. Bungu mikunga mia mwendo mikwenda mutoto nti wa mu kaka. Hana kabanda kana bu ka wa mukunga wa ndunzi zifweti kumu tambula. Zaba kafweti zaba ka bobo. Muntu na muntu fweti kumuninga kutu. Mukunga batengi musamu batele mwamu. Aka ba mampe ni ngolo nzeka sarila. Nkunga kwa wubele wuta wa bunsana buku bakiri. Nkwanga wubele wuta wa nkesi ziku bakiri. Nkwanga wubele wuta wa nsayi yiyokele. Ni keti banza kame mibimi kabaka ni ka mukunga kwa wi. Bungu mukunga zonza wuzonza. Wo ta tuntumuka makela ka bana bwe. Ni hana batangilaka mukunga kwa bunsana ngati kabetuka. Me ta landa? Wo mavanga mabi matuntumuka ma timbi ma timfuna ma tintete, nkunga munsana bantangila. Mwana ti wuta tâ ti, mwana tuntumuka ta tuntumuka ke katwa mpanandi, ke katwa mpangi, ke katwa nguri, ke katwa tata kana wuna, nkesi ziyokele, me bata sakana, tinzabisa ni bazabisa. Ntuntuka ta tuntuka si lubonga bina basimbaka, kuna muntu ni kumusimbaka. Ka mukunga wo katanga. Awa lembolo na tata, awa lembolo na mama, mabengele, ngana na kayuriri, bakututala, ya mukama ni kusimuna kuna. Bu ni kondo tata, ni kondo mama, bonze ka sile. Mukunga landa bunsana mwana mubaka, pamuka ni dila kwa keka dila. Kabuta baka ngolo zi ka kusila wanzo. Nkunga bunsana luntangila, ngati kalumbu vutu tuntumuka mu miamu. Mboko tasa mankongo, tasa bunoke na gogo. Mutangila nkunga wa nzaki. Ngati kabâ na vema, kabâ na ngolo. Enda bembe, mbolo kabaka timoku. Enda bembe, mbolo kabaka timoku. Yika ngolo, sika, tuntumukini wele yirika nguria mu musamu. Mukunga ka mikwizaka mpamba. Ko wutâka tio mukunga mbakiri. Mukunga muna duka kati dieno zonza wutama zonza. Bitini wuta sansumuna, ngati beno lwa lubukila wo. Ngati lwa bakula wo. Ngati lwa lwengela wo. Wuna batata na bamama taseno ngolo. Ni bu têle ti bo kwa bu twena mu kabu dia nkunga. Nti tuta kela, nti tuta sa. Yanti musamu wewo. Bo bu tukwendeleke mu nsayi ngongi, ka wuna wa bubote. Mu nsayi ngongi ka muna ma mubote ko. Nsayi ngongi ni nti? Kela tata ko kela kwa toko singa na mboko ni kota wele kota. Ambo ka bawu batofokele na basikukiri. Buna batofokele na basikukiri nge kubela wo. Tamone tiena ti formation basiri. Exercice zeko basiri za ngolo ngati ntangu na bifwana balembo baba. Bo nge exercice zina ku sira zo ko. Bonso bataka tanga tukwe tanga mazu toko yirika. Bo nge mazu, nge zu ku yirikira ro. Ka bungu samu wo ka nsangu, bantu batuntukini, bantu bakuna nge ni mwendo wo ka kwenda, nge ni bo ka monekena kuna. Nana bataka ti bayaka bunzonzi batuka ku mu sampa. Kasila be longa ko nandi yandi mpe ka moneka, ni yandi kwe yayasa. Bungu mpa nandi tale bate e kutu kwendela, yandi bu kakwenda kuma kwa, kaka, kupatakani. Ka tala ti tomolo longaka, babansoni mpila mosi, bu luta duka, ninga tomolo toma. Ntangu zakaka, batomene kwawu. Ka muntu wo tasake bu nandi bebeseke tilokela tiaku. Peleko muntu bu kata kawula kata sa batangaka bu bote ko, nandi bebeseke nga bu tomo tala, bazebi tanga kwawu. Ka nge bu têle ti yandi, mbe yeka a, têle ti batomene ti ka, amana ti bela ka, tazaba ti nkombo yeka wo. Nkono lubakiri wo wumonekene. Ka ti kani, en tout cas, babansoni, kani tima katola tio ko. Ni buna basarilaka. Buna ntiangu tu tata. Bilumbu bia nkonto ka bisiri neto. Ninga bala ba lukolo na examen zele beko kuna bwabansoni. Ka biabiansoni bisalu bina. Sambila, sala, sala, sambila. Bu lukwenda kwenda. Ndunzi kilunzi nitu, wuma mosi kwa biba. Biabiansoni fweti sala ku tintwari. Mu examen ndunzi sala yisalaka. Mu examen kilunzi sala tisalaka. Mu examen nitu sala yisala. Bon, nge tia se ti kwa ti mayela kambo mena ku longoka tomo longokaka. Ka bapotekaka, bapoteka. Batula bina bi batula. Ambo nge mayela maku nge makwe. Patakani mapatakani. Tala batêle ti mu ntangu ya examen, kuna ka kutula mu kati dia salle examen, noko tuka mu tula mu vungi. Ni mu kati dia examen mayela, kati dia salle examen mayela mawiri. Ntimu yi, yiyôkele. Bungu batêle ti kamana baka ti tubakiri ko. Na hana na wakasala, ndunzi baka tâ ti kabu, baku, muntu wena mayela mpila ya wuyi, meni tukesa nandi buna, nwanisa keka, nwanisa mayela mo mama, mamabi. Meni talanda. Kâ nge ndunzi yi nwanina, na yi kunwanina, tokolo so ya, sisa. A mata, mata, banza mata, lutela mata, ko tuko mabongo, ni sa mata. Ambe ta beno basikama mu ndunzi zeto, ndunzi ni yandi tomo nwana. Ndunzi kamana bâ sikama. Wena na bilwazi biandi biabiansoni, tia batatu ti. Yo ta banza telamene kabo, bu katula balabala, bu katelamene, batêta telamene. No katela bantu bayoka. Bu katêta telamene. Ambe telama tia bakula musamu wowo, wena ku. Mbi yi bata wa ya bawu musa, beno ni kabikisa lubindamane mu, kabikisa ni wo ta tia telamene. Bawu yirika bata yirika, beno mpe yirikeno mpila ya beni. Bungu beno weneno bubote bwanunga. Kâ bawu nawu bubi bwanunga. E bubi buna ni buna bata mona bawu bubote. Beno lubakuti kani, mini bata mona bawu bubote ka mia wa, mina ko. Kabakana bina wana mu, kabakana ni beno loko kwa mia kabakasa. Mu diela dio dieneno, tia mwa tete toko nubatikila ku kabu dia mukunga. Tadukeno, batoko dukila mukunga, mukunga mina. Batoko dukila mu mukunga, mu ngonda mwamu, ambe ti kimpila, ni ngonda ni yawu. Le 14 ya batika, le 14 juin, babatika nkoko basambi. Juin 1959. Bamwangase, e kuna batwanisi bakata ko gemi, migeta bata ko ba, bageti. Ku ba le 15, le 16, kuna babatikeno bonku ba. Babasiri bi mpeni, babayaka mase. Ntangu bakwe swamaka ku Canada, Dry groupe batulaka, wele ku tia banimba ku la cité, be bazakala kuna ngati basa sécuriser, tio mpungu tusaka mina ya zolo mpe kasa mwa. Ni mu zolo te, bu nsamu ma batikila wu ma kwenda. Ngonda za wuzi na date za wuzi, bungu bila nsasa zi, baka, ko baba ka kwe sungamana misamu. Mboko nge kwe kangi mafula. Ngonda zo mpe kubindamana na bitini bio kufweti ko wa zimbakana bia nsimu. Nge mpe yimpa fulane ka kwe kangi nkombo, matanga bukonzo ba, kanga. Bawu bakengi bukonzo bawu bakengi matanga bawu mi bayirika mavanga. Beno mpe tabila kanga. Ani ka bayôkele, e ka mu tatala beto mpe na tuyôkele. Abwilaka mbala, ni basila mbwa. Ka beno, kelo takela, mbala bu yôka, ni mbwa bu yisa. Mbala wele, wele, kansi mafula keka, nge wesa mbwa. Ana mfula mpe ka yisila ko yilanda, mbwa. Tembo tiyôkele ke tiendele ke, mbala. Mu ka nyukuta, ka nyukuta mbwa, kani tima kata kumu, tamona. Peleko abwila mbala, ni basilaka, buta. Nge wuyimaka kwa, a mwala nuka yôkelaka mbizi ya wuyo. Nguya ni kayokelaka nge telama wogwe, tuli sutu. Tio nguya yokelaka na muna pana pari, bali kuzi yimaka, wuzeka nsombe za kela mu bako. Kani, ka tutekelandi, ka tulandilandi bwa babu, dedede. Kabu dio dia nkunga, ba tata Magono, mama Zonzo, mama Zonzo, tata Munusa, tubuka, buka bafatika mulemvo eno. Tumoni songa. Bungu bala bali nitanga. Ka tumbula kwa mazu ka tumbula ti bako. Ti balongeseno batumbula mazu, nga ti batomo singana. Mwa miniti mie mfisiri nene bala bilumbu, tia sala nungu dia sala. Bu mazono ka, Barça kani kuna tina kini kini tina ntie bele kwe teke ko. Ambe bawu mutulakana, mbula batala nitu zaka bwezi, mbula batala mu moyo, mbula batalaka na mitanga miawu, na kwisi zawu. Ambe ni sala kuna basala bungu zero ti ba mu kati dia terrain kani fatikani ba ngwina matambi kani, tiamu kani kani bwani, tabe tomo sikama nguria, sikama na bisenga mpa kwe nanguni. Na vitesse bakwezi, biabiansoni bina mu tomo sa ngati ka tomo bula bu, bote entraînement basaka. Mais beno ka luzola kula sa entraînement, luwene nukutula ka nukutina, wupakarala koko, fatikiri mpe bwete lukete ko, nsatu wa zakala, muna ka butedi vuna mpe waka vuna. Bakusunga mpe vuna waka vuna. Ka busila bunsungu ko. Ambe wo saka entraînement, saka exercice ka babalaka. Bungu baka silaka entraînement. Tala match, ti ni mu 30 minutes na, yandi mbo kasa exercice mu 2 heures du temps. Ngati kabâ na réserve ya yingi. Parce que wana ka kosha yingi nani. Mu 30 minutes kwa kasa exposé. Mais yandi siri travailler mu 2 heures du temps, tala no réserve nani. Est-ce que mbo kafatika mu ntempele? Kafatika. Kâ nge 30 minutes yina kusa, 25 minutes kwa kwizi salaka. Mu 35 minutes na d'abord mu 25 minutes kulenda. Bungu, énergie ko ta dukisa. Vutu saka bo, vutu banza, vutu saka bwe. 30 minutes kutula ko même à 10 heures ka, fatikiri ka buta vutu, ba, sa twa lembo kwa. Ele buna ka masikolo tu tezo ko, lukula tia kuti, ataka nuku ta sa bomba ka. Muntu kamana ti fatikila ka buta yirika ka mu musamu wa bunsungu. Donc, bo basaka entraînement, na répétition, ni hana bazabilaka nkono wena ko. Lakini wa bazabilaka. Yandi kana souffle ya yingi ko, bu bota musa exercer kabâ na souffle ya yingi. Yandi zu kata tomo tumbuka, bota musa exercer ngati katomo tumbula zu. Yandi hors gamme kata bâ, bota musa exercer ngati kabâ mu gamme. Ntia basaka répétition, la répétition est la mère de succès. Ngati bezabi nkono faute za. Ka beno répétition ka luta sa ko. Faute bu luzabi, mu kati dia conseil mbo lukwe bakila faute. Le gars disqualifié, vous êtes éliminé. La mana dukisa faute mu compétition, vous êtes éliminé. Faute ku entraînement, ku répétition babakilaka zo, ngati la sa zo corriger. Nti bu beka ta ko siri, o CEP blanc, bika BEPC blanc, ka bac blanc, o ke ti test bata to kwese. Buna blanc ka yiri baka ni rouge. Buna test bata kwese. Ngati bazaba niveau ya bala, bata sa test, bala ka bena na niveau ko bena bansoni vutu no sa former. Bi tula ku blanc. Babu ta zolo ba, vutu no kwika avant rouge ya tula. Ni bo babele sila. Ka bu beka mwana même ke boka pango mbala mosi ku rouge. Ka bu ta zaba niveau yibele, nandi ku ngati yika baketi ku mu, yika ni babala luka babala. Kombo matanga bukonzo ba kangaka yo, ni bo yizolo teyaka. Toko ti sila s'exercer avant le jour J. Ngati wazaba, est-ce que apte nzo tio ka nzena apte. Ninga bwa baka, kwa mane kwa lumbu ti mita fwana mpe meka mia kaka. Tina mpe ti, tina mpe ti ka mpe bwa kaka. Kaka bana ti, ambo nkuntia wa lembolo sila buna, ambo ntama yo ko wabele, ambo mpangi'aku beri sake bubu, bavutulu kulanda, ha? Mama, mu nkunga, mu lusambulu, ka muna ti professionnalisme. Meri ta landa? Ngeta. Mu lusambulu nkubamanu yi kontaka. Batâka ti timinu tia nandi, wena wa kubama. Ni musa ti nkunga kutomo la wazaba ko. Wutomo bâ nguria kubama nguria tanga, tanga wo. Bungu kuvuta bâ nge beno ko mpeve ya kasalaka ti, ya. Bu katala nge kubaka luwako na mpeve ko, na kwizi kuyika ngolo, na kwizi kuyika mayela. Bo tata nsa kwa ti malari mabena ku, nsa kwa ti nitu ka bwe belo amana bâ mu mpeve ko tazaba ko ti malari mena ko. Bungu wakaka wizi sala mu nitu aku. Mpasi lokela bu ti yoka kuna kadukila nge waka vutu sala zaba ti malari mabele na ko. Ntangu zakaka mpe malari mpe yandi si kota mo mpe nesi mo kwa, siri kwa kuni yaki, yaki. Bwabu baka miatu mo. Beto nzietolo tayenda. Mu 1989. Ku tifulu tasekela. 3 heures du matin tusiri duka. Ku nzila Goma ntete. Mama yabâ kuna Goma ntete comme la médecine peut que ça. Vumu 7 mois. Tete a même pas ça accompagné kwa tia beno lukwenda même na sala keri. Wuta noka, tia noka, tia noka, tia noka, mpeve keri ti. Amange ti sala keri. Nguria diata, diata. 7 mois ya zimi. Ni nguria diata diata. Ambo ni bonesa. Bonga musinga mfumbu, dinga musinga mfumbu la kanga mu luketo. Ambo beto, bo tulusaka. Ku tinanga ku taba. Bamana ta ti matari ma mu bula lubula mu manisa lumanisa mu kama tulandi tia lumingu. Ka tala nge mama vumu ngonda vwa. Mbazi buta, buta. Ka matari nteta ta, teta ni nata ta nata watula hana baku, bobo nzengolo zaku. A katira mateta kwa matari ni bo mpe ta mutila. Katira kwe lembike. Tio ye mpeve ta zonza. Ni diata muna, diata. Bonso batata ti kubameno, kangeno mafula. Mama yina watelama wadia. Bungu dia médecine ka sa zebi ka bungu kwe yokela bunkuta bwa nitu. Ka bo ka diata, nsele mo bu za sala bu yifwana 4 heures. Mvula ya noka, mvula ya nsoni mu nitu. Ni bitini bia goma zandu dia matulu, nkozo wa diana dia, ni tima matutu kata diana bia goma titi. Diata, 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 mvula yiwiri, nsele mo za yangana ku zulu. Binkuti biyumini. Bu twele tula, bu twele sabuka mamba, mazuari. Ni mwa wumu, mwa wumu ti nkokolo, mama na vumu mpe, aba nini bonze kasa mpe katuka yokela nkokolo. Wayoka hana mpe. Bu twele tula mbu, mwa sangiri musinga hana, wate alu turiri. Bu tatele bi, bu tatele nsa ta mona ha ntoto. Bikonko bia bi, ya. E lu bu tatele, e lu. Babansoni bamona na balembo monaka, bu tatele zina zaba, zaba. Beto bula ka bu tabele, bu tatele zina zata mona. Bu tatela na nsonga foso tana mabuzi na, leka bu tatele tana. Bu tatela konko, bikonko bia bi ya bakanga, ku katala sanga na taba. Luturi, bu tatele zikengi bikonko bia bi, bia bi ya. Ha ntoto, tumoni bu tatele zita manama. Adu nungisi. Tiakale. Mu minzali mama milana milayi ti. Peka, ciment, peka, buna ku diata tuli bara. Taduka 3 heures, tayizi kota 21 heures. Diata na diata kwa tuli kota. Mama yo wena vumu, kana muntu kasa musa kundima. E bu kakala mpe ngonda bu za lunga, wayibuta intact, kani sa mpe kamona wo. Ka scientifiquement parlant, nga miakaka baketi ta. Ni hana tatela ti mpeve kwena na bitini biandi. Wamana bâ mu nguria kiminu kia mpeve. Nitu ka yivutu sala ya nge beni ko. Démarrer bena kwa basiri lo ka ndeko. Bu kwenda, bu kwenda, bitini bia bele bia mpasi bu buma, bakulu karisa, démarrer bio bio, ngati kalanda bitini biandi buna bikwendela. Buni batâka ti beni bakubama, ko ni kubama. Batâka ti talameno. Ni koko talama kuna ti wabakula mene e bu mfweti sa. Bu kakala mu kuta wele sa examen ka mu kuta kani tima kuna natio. Me kata ko tie bu ntiri. Ntutu kuna kani tima. Muna wuri mulanda kani bona. Ni muzolo tayibu. Bo bazolo ku musamu. Hana bakuti, hana. A lumbu tia mwana tâ ti, nsangu zibakiri mama. Mama batutêle haha. Nana bakutêle kwa mpimpa mosi kwa kaya meso. Na bu wele timuka ka mvula zole ka tatu ka bwe, mie mitokele mona bantu, mibele mona. Ngana nsi sole. Mi batêle ka tala minungi, ni tala mitwiki. Wo kani, na bâ na loso lwani mu nzo. Wo kani, na bâ na makarta makaya mama. Na kani, na bâ na lunda mbongo zani mu nzo. Na kani, na sa kwani buku, na sa kwani buku. Ambo kani boko bena tini mo mama nzo. Ambo momo lukwe yokele bako ko nsatu mpe na. Nge na sa ku loso mutu na sa ka makaya. Allez baba tukwe kayileke, nzila za wuzo, ba na bima bio. Après nsayi wa bakiri, nge makaya na loso bien, bako dia bubote. Allez ni kumbisa, bako kukumbisa, eh? Tamana, tamana. Bon, mboko mipata ma, ame na bimpe na balusa ko mu talanga ti mipata lusweke. Bio biabiansoni bena ku bonga bamana bia bonga. Kâ nge ntangu yo keti kangaka mafula, ni bio kata sila ngolo tuko kuti bakila, allez ntangu yifwana mpe bimana vutu bia ku bonga kwani timuka kwa tomo vutu timuka. Vutu ya fwila. Ta, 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 tikani. Wona fulusa congélateur. Wona fulusa kana tinasi. Na bidon bia l'huile bia ba biole. Mema, mu congélateur bo na tinasi. Ta, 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 ta beno na mayela. Bungu mayela ma makufi mabaka, ha? Neto. Wamana zangula mbweno. Bo zaba ka bole ni sila. Yole kutêla ti, ame réserve ti sila, zi ba kwa yirikila. Kusumba ni kani tima, bungu titini tio ni bo tiyilamana. Wena nguria mpeve ni buna kalongi, ti kani sumba kani tima. Temo mo ti kunsansa. Kâ nge, wumu ni tio ti keti bâ naku. Sili mana besi sa mpe mu nzo ni mbona sa lusweka kwa mu kati dia nzo. Nzo mpe bayokele kwa. Na ku plafond, sili si zaka plafond. Mbongo zazingi zayila ku plafond. Nsamu bia ta wawa. Bangasi milo, basa sweka ku plafond, bayokele nzo. Ni kwa za mana kwe yiri. Binkuti na sa basoka kwa bubu, bayokele nzo, bibula mana ya. Babonga bonga, bibi siri tumba tiya. Ni mu zolo tê bu ti, bubote bwingi talombela kidzunu. Me ta landa. Na bu tudingi na sa réserve, na provision, ya dumpe gondele courant. Bonga na congélateur na kwiza puluma ya nekasu. Ngeta. Ngeta. Bo mfumu Banza matela kwa ma, ka mena kwa dema ko, ka ma bana wa meka dema. Usufutu maloza. Kulu kwa sekela pe. Ni mu zolo tê bu ti, tanwaneno, tatumoneno kwa mpeve. Ha kufi tubanzilaka. Ha kufi tubanzilaka, tadinga tabanzilaka mala. Bungu bawu baselaka mio, mala bamonaka. Lelo mona mvula yine bayirika wo, ka ku babatikiri mu kwe, kuma ta kukoma ni bu tusa, bungu mvula yine ke tabi tayirika wo. Mu mboko beno lufweti me kabakasa. Ni malavu kwa, ni tina kwa, ni tolo kwa, ni mwa, ni koko ka. Ntangu yifwana babala lo kavutu, babala. Kavuta yakula. Ka tata Mampungu, ka nge tiari kanu ko wena. Amba bo ruko kube bampa naza nako nge ko waba. Aba ruko kube nganga pe ni koma wuri kwe? Kuba me. Bungu ti mbangi ni nge fweti tasa. Buna mulimvu ni batata. Ka budi bia mukunga. Nkono wumwene lumbu ti ka ni vutandi wa mona. Bungu, bo tata ti talameno, sikameno, nga nsamu wa. Na sikama, ni bo kamba tata, ngana bata kuntuma sikama tata la kabele. Nsikama nuka bata kuntuma tata baba nsi. Sikama kumona ni kani bu, kana nsamu ka beto beno. Kumona kani kuta sikama, ni bo ka bata kuntuma. Kumulu tona pulu lusu wa singasa. Amba ka me kaka bu ni kutama, me kaka bu ni sikama, ka tala bingi beno. Me bu ni bunangu na beno babansoni. Bu ni swekela beno babansoni. Ame muna muntu, muntu kwa muta kuwa, muta sikama, beno ni kuwa, mene bu sikamane. Beto bansoni tunungini. Ka ntangu ta kuwa, muta sikamane, beno mukono no luta kwe, isi. Ntangu yifwana nionga ka luvutu, nionga. Beno bangura Babilona. Ambi taseno ngolo ki tintwari? Ku tintwari toko ni beto nso. Ntangu lumonaka, muntu wo bâ na nguria mpeve, wuto batala kabaka na tiari. Wo bâ na nguria mpeve kabaka na tiari, ka lukunaka na kati. Tala tiari si bâ nani, nga bo luzonza Satana nga kasala ko. Nga mbi ka yasala existe. Bungu yandi ta zinga kahonda bantu. Kwa mana mpe wele bana kuba honda. Mais yandi lomolo zolo mbi ke, ntia kuma kabele ku vacances. Tia planète kabele katana mu zaba ti, yandi kwa mana mu kwe honda bantu, mu kwe safula bantu. Ko kabele. Bisambi ya kabele be waka. Babona bu kakani yandi nzila na ngolo, kasa bubi buna. Mboko nge ta dinga bu sa bubote wa patakana. Tia diambu, tia baka zuba. Tia ngu tata ti muntu wo bâ na nguria kimpeve. Tiari kazebi, tio. Bu nga ta kutêla sa bunsunga buzingi bako ta sila ngolo. Mboko ntangu yifwana mensi na kusompula ka bu bako. Bungu na buzoba na mana kukatula mbo tomo vutu kubaleka kuna kutukwenda. Bubote wasisa buzoba bwa ngatu kutukwenda kwa baka tio. Mboko tâ ti, nza ya mpatu katunga. Nsangu ni bote bula mana bula, kwa mona kuba. Mutêti ninga bantu, nzo babula ka, ntima mia bantu babula, kumira mine salu ntio kata, sala mbi na mbote bakabana. Bilokela nti bita kekela. Nti bita kekela bilokela. Mbi ya bantu bata nwanisa. Ka seno mayela. Wuma tuka nguria tapari ko. Tukotele mbandu mpeve. Batoko toma bakula mpeve na balombo na nini. Beto tona nitu, batuheni bwana ka avantage. Batêle mu lumputu. Ka avantage yo kata sila profiter. Bungu wena we mu mpeve. Lombo na nitu. Na wena nitu, ka bena mpila mosi. Mo ntangu moko lombo na nitu ni viluka. Ambi bata mona haha, tungula bisi mamba. Bu kata yela, kata yela, kani me mvilukiri kwa ntambu kumina. E bu kata ta bo mbala mosi mpe, eh? Vilukiri. Mo seconde mo kani vilukiri. Mais nge wena nitu, mu seconde mosi ko ndako wa viluka. Ndimbile ni kele même 10 ans mbo ka viluka. Peleko zingu tiaku tia mu, kaka fwa toko fwa bo vutu kuzi butuka, ni viluka viluka. Mais ko yandi mo seconde mo vilukiri kwa. Bawu avantage yingi zena. Mais bawu ni viluka bata viluka. Bamana kutibela babingi. Ka luvutu baka espace ko beno lwena nitu. Bawu baka batakama, ka luyôkaka ni wuma. Bungu ka lubaswama ko. Beto na beto tuli ni wunasana. Wakani me mvilukiri kwani, ta kutala ka yo. Ka tio wuna kwa, ngunini. Bungu bo wuna, wena meso. Ta wena mpeve ku mu wuna ko. Mio kwa mita banza, zonza ta zonza, ka mio kwa mita banza, yandi nguria bakula kata ku bakula. Bo ni bavutu mu wunina. Baba mana tibakila tilwa tia kumira mina. E bu tusa. E bu tusa nguria sa muta kulutêla. Mazuzi wa bayita haha. Nsamu beto twena wo. Bungu miamiansoni ko beto ka milama. Na lembo yobelaka mamba. Na lembo nwaka mamba. Na lembo sarilaka mamba. Muntu na muntu mamba kasala. Donc, nzo ta tungura nsamu ko beto wena. Ka tala bawu, babakuri titini tiawu tio. Ni kankala beka, kankala beno na luvutu yokela. Zanga mu yoka kuvutari simba mamba, kuvutari nwa mamba, kuvutari sarila mamba, bweni bu lenda mu kwa yomboka. Ngati mamba, bura ka kuvutari simba mamba, yaka, ikele nge. Kuna kuma kuvutu swani. Katula mbi mu nitu aku. E kambi katula mbi mu nitu aku. Nsangu bata, tati, tabeno mayela. Bu batuheni mpwasasa. Tati bakila laissez-passer. Tati bakila laissez-passer, sa kwa tika bwe. Okange. Mu laissez-passer kwa bakili. Bana kabela na ba. Ngolo batâka ti, ba cofondateur. Avantage baba hana. Ba cofondateur ka bafutaka droit zimosi ko, na bo bakwizi kotaka mu tinsamu. Meri ta landa. Bamana tâ ti droit d'adhésion ze koko. Cofondateur, bamana tâ ti droit d'adhésion 5000. Cofondateur kafuta 5000. Kola ya mpamba, ou demi-tarif. Bo bakwiza bamona, ni ba bakwiza futa droit d'adhésion. Bawu, d'office, babayôkesa. Ba cofondateur ba nani? Ni bo babatikaka mu musamu. Musamu baba batika wo, avantage ko baba hanaka. Ka vula ba strict ko bawu. Ka beno baluheni avantage, avantage zina lubwisiri. Tala bi carte bele kwe kani bi carte bina, nge na photo, nga zo lubikila bi carte beno tekele kwaku. Nge kuna tia ku photo. Ti carte kubakila tio. Alors beka tâ ti buna droit d'adhésion beka sa, buna, yizakeno, wukwiza na photo, ni droit d'adhésion basiri. Nge déjà étape yina ya ba favori, ya ba bonus ka wahana, tima ko, ni droit mona, droit wukafuta. Alors, ta dinga futa droit kuta futu za, lenda ko. Wumbiso, oka beta batika, oka beta batika, ni batanga nkunga. Bari bondo nsoni za lufwa, bari bondo nsoni za lufwa. Bo batekela si balandila, bo balandila si batekela, bo batekela si balandila, bo balandila si batekela. Beta landa. Bungu nge bata kutuma mu nsungu ta kubwa nsaku. Mutieno wuna bayele moro na wiri haha. Biye zizi basobele. Za ntama. Tuka mazono ka zisiraki, salu ka zeka fo biye. E bata, dès le 1er juin 2024, biye zo za ntama zeka fo biye. Wukwe duka nayo, magasin ma manene, kanga baku, kanga yeka fo biye. Mpata na mona. Bo bena zo balude zo mu nzo, mu lutariri. Zeka fo biye. Tondo ku Kongo mitieno vutu kwe se mora kabwe, kabwe meni bo batele ko, vutu kota. Ma yiza saka bu saka bu saka bu. Après ku sukini. Mayela ma muntu suka kwa ma, suka. Me bu ni suka nge mpe, sukiri. Ka dinga mpeve ya nlongo ya sala mu, ha kati diaku. Sese, seko. Ni haha twena nsangu tuta tâ ti nlemvwe. Me kana na sa ko ti ba, yiza na kwa ti ntwarisi. Mbala mosi nga bo ta kwe sia mpasi mbongo hana, waka ntwarisi. Nsa mbazi sala, na ku nsa beka ta kwe sumbi numéro. Bungu ta yirika ka bu tama, ba ku bote ka yika numéro nga tisalu, tia yilama, tia salama. Kina na mbazi sala nandi. Wendi zulu waku wa, tekela ko. Kola nkaka ku mukanda, kana wo, me bitini bie nandi, kena ka kuzangula ko bitini, e bine. Yandi, a bitini bia kanda kwa ka, sukina. Kena international. Bon, nge mbevo yo kuna Mputu yena. Nge nukuwe, ka mbazi za nge za Kongo kwa zena. Ka mukala kwa tata kwe dilaka. Mama ngaka kuyoka kenda kasabuka kuna Mputu ko. Bon, mbevo yo kuna Mputu nge bo sarisila yo. Te bwa ba international. Ni ba kuna Mputu ta bingula ntina na bia bia kuna Mputu bi tamburi, ni sala mpe kwe, ni sari. Ntangu mona kati simba mamba. Nge ako na buta bieka, buta sa sambu. Sebu, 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 kata yirika kuna, yaka busima. Nge kuna na connexion. Samu tia nge nuka tizunganaka. Tia mu tinzu kwa tina. Tia mu kuyuma kwa nuka kuzunganaka. Ambo ni bu sarisila ba mala. Kâ ntia bata lulongesa mayela mene ti, ka lubandi na frontière, ka lubandi limité. Tisiri ne nandi kasikirilaka, buna ka bu mana ya bweta manisi. Nkuyuma wuna nandi kasikira bu mana ya bweta manisi. Tinzu tia kasikila buna ka babula tio ka vuta sala ku ma bino bo. Ta ka vuta yirika tinzu tiakaka. Kâ wo mu mpeve ya nlongo. Tio ti kasimbiri, e bini luka bayoka kwa. Bu ni duka balabala nguria bila ni bila bungu mu kati diandi. Na bana mvwatu nguria sala ni sala. Kani kuna fiela ko, bu ni kuta kwa bia beni, biziri. Kani na sikirila tima. Ka lusambulu lumbu ti bantu tima bata sikirila. Bone ke tula. Wo tala buzi kani meka ni sambila. Bungu buzi zibula nzila. Kani kuna nguria ti sambili ko. Wo tala malefu masamba kani meka ni sambila, bungu zibula nzila. Kuna nguria ti sambili ko. Mabago, ni buna budelakane kintwari babiba. Ka mena ko, a bena biba na wambula ke na malavu ko takwikeno. Ni pusa ni kwe pusa. Musole. Nge. Timbangi kwa mfumu, mbo luzonzele. Tilumbu tieka tutama wa ntieno mulemvo. Ku fête na mfumu. Batutambila anniversaire ya muntu yako. Nta so sapampa. Tuli kwe deke mwamo, ku mungali. Mungali wa bata banza. Tayo tula kuna mpe. Ni bière mpe, ni bitia, ni buta winda yaka. Bière mpe yale. Pamuka kwa wo, bamfumu batesa ni mfundu. Na mutoka wa bagana. Oka mwana wuta sa fête mpe. Bitini mu yandi mpe. Vinza, vinza. Mwana wuna, mama yeri, mwana mukento. Bwana na mpeve ya bitini bia langu. Baba bunsungu, tabi bazenga. Yeah. Bien sûr. Wo kwa kata ba. Bon, baka mutembe taka sa, eka bitini tulande wo kaka. Mutu maître mababu, mu katulu masuri. Ta sapologie. Muta burika hana, wo kwa kata ba kwa na minute kwa, waloba kani mvwala, kani musi, kani tima. Tia bakala ni sapologie kwa. Bu kawenda bu mayendela ntita. Bati maka nzolo songaka. Ni buna mpe muntu na kawosela na ntita mpe yi. Vayikiri mu yandi, au fait, kata yi. Ti maka nzolo songa nkatsukulu. Echa. Bu tate olwe buti, ka ludinga ndo, ngunza ku toko kwenda ku cimetière. Bilumbu bitatu tukwenda na mukala. Bilumbu bitatu tukwe saka nsabila ka bena ki salu ko. Saka pentacle yi, ka bena ki salu ko. Me ta landa. Beno ni bio luta binama na mbongela kwa ta zimba na mwinda, tima, ka lubaka bio ko. Beno ta mona ti ka luta baka kani tima ko ni bo luta mona. Bungu beno bia ku mbazi luta kekolo. Ka bata luta ti bu bieka bia ku, ka ti tuka mu mbandu mpeve. Bo babele mazono. Bakuzenga nsamba bobele. Bu nsamba pa nsamba kwika fweti kwika. Ni timbangi tutu batiri. Bon, buna tole tula kuna, bi kuna nguria koma, ku yina ntita ta vunguta mu nitu, muntu kuna na bitwaya, kuna na bidimbu ko. Ni bo kasa okanta, baka ni taxi toka no kuna tifulu. Amba kulu bakila taxi, semene accident wuli nimboka mu nzila. Bu nkele ta kala toko kwenda lula bonga mata. Ale balu geni mpenda, ntangu yo, batoko bonga mata mu lula nwana. Baba kuma bena. Tata tio, no, ta bena bantu twena mayela. Bu sambila tusambila peleko ka tu sambila ko. Tabakula mpeve kani tia tima. Mpeve ya nlongo matunga, tunga. Wuma ni wuma batunga ka, katunga. Ka lusandi exiger mpeve. Ka ngia kutuma mpeve, ka mpeve tuma, ha? Ngi. Mais malanda mayela mata kululonga. Toko no bakula bidimbu bena mikayulu mieno. Bu luta bakula na mikayulu mieno, ni sansa luka bia sansa. Bwe tuka bia sansila, muna muntu, muntu, buna bukina, buna kika bia sansila. Beto nsoni ka tuna mikayulu mpila mosi ko. Ka tuna bidimbu mpila mosi ko. Ka ni ko ta sansukila beto babansoni. Tifwanikisa ti ni bonga, bantu bata sala médecine. Bakaka ba généraliste bena. Bimbevo biabiansoni longa kalonga bu kabuka, bukila. Bakaka ba dentiste, yandi meno kwa kabukaka, ni meno kwa kwe longa mu la médecine. Bakaka ba matu, gynécologie. Bu ka bo butisilaka, ka bo basila bia butila yandi ni bina kalongokaka, ka bo kalenisa. Bakaka ba chirurgien. Tala muntu lwele ka bo opérer basa, ka bo basila, ni bia kwe longoke. Bakaka bitezo na babuka makutu. Babukaka nsa bima. Babukaka rhumatisme. Babukaka nsi spécialité yandi, ni yina nsa ko tula ku l'hôpital. Matu tala tie a triage beko a réception. Bakusiri orienter ka nsa service na bani kubuka mu timbevo tio tiena ko. Me ta landa. Ngeta. Bon. Bakaka ba généraliste wa butieleka. Timbevo, nkayulu salaka, sala. Mais bakaka spécialité kwa yena, no mana ta ti, yandi si sambu wa butieleka. Ka kabula yandi mbikululu. Yandi mu bikula katuka mu nzila. Ka bu kamana bikula mu sarisa asiki pia. Kola mbo kasambila ka mutomo dia mvutu yina yidelakane kalenda andi ko bunga wena mu mukayulu andi. Wakaka mubuki wena. Buna nga bu kasimba dimbu kabiyaka mamba. Buna mo bimangu mona, mona bi. Donc mpila mpila. Me ta landa. Bon. Meno bo ndeni sa, mu yukutsa nsatu za beno babansoni. Nsangu mu tielo batâka ti mwana tambula, mwana dia. Mwana bukolo, mwana fwa nsatu. Bo bu nta têla bu nzakale haha, bo bata tanga mikunga. Ni mona ta mona yandi ku mikunga mbo kakwenda mala. Yandi ku mikunga ka kwenda mala ko. Dimbu tia nge bakutwarisa. Nge ta landa. Bon, nge, abu wasolaka joueur mu kwenda mu sélection. Bon, nge kuna mu équipe ko. Kubulaka kani wuma ko, bele kubonga bakusiri mu équipe nationale. Ambe kwa entraînement bazabilaka ti yandi, be basaka classe, bayirika classement ya match. Kwa entraînement bazabilaka ka bana balendi bula match. Bungu entraînement tata, yandi lemba kata lemba. Yandi tieto nani, yandi mbo buba. Notamment. Eh? Na poste ni kwa bakoza kabiri, yandi muntini yo kukaba. Bon. Donc, batata ti kani yandi ailier kasala, bungu muntini za nandi, mbo buba. Yandi zebi sa attaquer. Yandi kase, yandi défense, entraîneur, comme tala buna bulta, c'est l'entraînement. Ni wana kazabila, kantia poste ka kokulu, turi mu match. Bon, beno waka bakana tisalu ka luta ma monika. Bubu nsira meno, meni hana beno bisalu. Bisalu mu ntia nsansa, meno ni hana lu, ve ko mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Meno mikayulu meno ka nta mia zaba. Bisalu luta sala ka nta bia mona ko. Bon, bo ni kwisila valider bisalu bieno. Beto na place ma. Hein? Bo ni sila valider, meni sa valider. Parce que bwana kwa école privée. Ayi école ni yandi kuna yandi wa directeur. Bon, tia sa signer, mwa tuka bulletin. Bulletin ya examen. Bu diplôme. Bon, nge kubela ku centre. Travail yaku kwa mwene yaku. Bo kana sa signer bulletin ku diplôme, banza tina. Toni bu be kata kwe kani mipata, ni kata ta timpeve sumba to kata kwe tia sumba, ka kuhana kwa mipata, kuyokese ntuma. Kuhana kwa matu, kuyokese ka nta tia matio. Formation, kata kuhana formation, kutumbiri kwa. Bika kutumbiri mpe ka bita ma moneka, ka bita zabakana. Bon, ni ko kasuki na nge. Allez nge bakutumbiri bo nsayi mpe yiku bakiri, ka bakusongela kani tima ko, ka nsayi yiku bakiri. Ba chauffeur bata tome kuna nge kuzaba nata camion ko. Wa mama ni kubakila permis hana kwa 250 000 biabiansoni, mboko kota. Ka kuzaba nata camion ko. Bo badikiri bene 250 000 permis mpe, yidukiri ka quatre cachets ka musamu aku. Allez, wele kota kuna entreprise kuna. Tia bata kuhana. Tia boka camion. Bani boka sa na camion. Na camion ni boka sa. Permis ya sumbiri. Babu camion ni wa tia bonga yo wa nata ni boka sa. Bungu bu tambula bidimba mbonga la kota zimbana mwinda tsema. Tia ntete nti? Tiri timbangi tia ntete. Mbongi la kota zimbana mwinda tsema tia ntete kumira. Mbongi mu kumira mina kani mu fusikila. Ka wutambula bidimbu kawa. Bo ni sa timbangi ta sarila. Tatu mono kwisa bungu mvungutulu zani tawa. Za timona mwesa na za mpeve. Ka nana hana muntu tima ko mena baka kwani mambu. Ka ntani bazulu ko, wa nta lutela ntangu zaza, sunu ti wambe tata Malanda wa sebu. Bungu ko ni mbote me ko tata Malanda nze. Ko tata Malanda sile ko. Ka bantu tata Malanda rira batomolo zaba ka nsabi kabwe kena. Allez nge we mu mvuza mu busa busa wele ta me ko tata Malanda. Abe sakumuna ta mu sakumuna, zanga ta mu zanga oti, betola ta mu betola. Wamana kwe sa mvuza betola ta ku mu betola, boka na boka ni hana salu ku muntu wa mpila yi ko na mavanga mebu. Beto tuzabiri bu ka bona bu yandi, muntu wa mpila kani sile ko. Balembo kutambula, meno bamona wa mu. Sedi balembo kubela, balembo kusemba, meno bamona wa mu. Ntiangu ni ta tebu, mulemvweno, tabakuleno kimpeve. Kona wabâ gynécologue ko, ka bakusiri signer diplôme ya stomatologie. Bungu ya nsula médecine kwa yo. Kuna service kuna kwena, ni kuna bakuhanina diplôme. Attestation ya service yina bazebi ti muna kata kwe songela, yandi chauffeur yina. Bazebi ti attestation yandi ya ti chauffeur, cachet na yandi ka buna bo. Yandi salu ti kasala, attestation kwa nani, buna ka bata ko, yandi couture kasa. Bu ko na diplôme tata, couturière. Ayi ka bo, ti za sala, ega machine mani ma. Meno titi. Meno maçon. Bazebi ti maçon, enda ku bâtiment. Meno menuisier, enda ku la menuiserie. E meno électricien, enda ku bungu attestation naku, salu tio basiri. Kâ nge maçon, attestation naku ya électricité. Ambo ni bo ke sarila. Ni bo bubela. Mie ku Kongo ami yokaka. E bu miyoka ku Kongo, bu Kongo tia wuma, ha? Bieka. Ka mu kimpeve bieka bibaka. Wunakana kwa ta wunakana ntangu ya mpamba ta yokesa. Mwa énergie fu ta fwe dukisa, nta suka bifuti suka. A mamba ma tubakira, mamba wumeleka lumingu lwa nkaka. Bo ta sa provision mu nzo. A mamba melaka saba na bonga mu nzo. Lumbu ti sukiri yobele sariri. Mbazi mpe muna mbazi. Bilumbu bika bitatu biya mamba ti masa. Bo ka mayizire tsuku bilumbu bitatu ka bisiri. Nge ni bo ka bwana. Nsangu talubuke. Meri ta landa. Ngeta. Bende luta mona ntangu ya mpamba luta yokesa, ka luta baka tima ko ni nioka bakarila. Kaka luta zaba ko ti nkono bene beni. Lwena. Meno meni sakumuna bata ko nsakumuna. Bubu tuka na balumbu na ni tuta masala kwa bingi. Mbangi ha zena, mia luta mona. Ka bo bata sila. Ba kwa mpe bayele ku mbanza nziti nsabele bwabana. Wuta batêle ti, biaka bitini beto musuni ka tusala bio ko. Bungu bawi, wuri patakana, kani beno tuka sompa tasarila. Mio miamiansoni, le tina ti bata kwenda. Ni ha basekela ha. Mentele kani baneno. Ka bayifwana 5 heures. Nzizi ku batêle mini mia banana. Bana ba mpe ni ha badikisa tio ha wo ha. Baba zonzela mpe, ka bo babela, ka bo kubela, kuna ka bo bimbila na. Me mpe nzizi yika. Ka bu nawiri kuna. Ouverture ba santu kuna batambila, ouverture santa mana haka sama. Wubele sa ouverture. Bu bakeri. Wakaka sikokela. Amukenzi. Waka étouffé kaka bu kata bwana. Ambo ka nga bu yibona bwe. Oh, matu, étouffé kana kani bona. Teti nano, maka malaria. Bobu ntita butasa. Bungu batêle, seni mayela, bu mia bina bidi sikiraka, kana la dukisa. Ye baka mu nitu. Kela bata kulu, kela wo yela ka mu dukisa bina biani ni mu, tari bibwana balubwana. Donc, tibana lu, tibana ntaba kaka buna, mambu ka luhanisa bantu. Mais, consigne zo bagele. Ibi tula kuna, wakaka sikoki. Ka bwe nti yandi muntu, walwenga wabele, kwa tibele averti, watarisi kandi, baketi sampe bakaka batuntunga basampe, bakayirikiri mpe bakutaba. Bakasiri basaka, muti mbangi tia kumira mina ka mulende. Indi bazonzele mpe mu kumira mina. Wo waka tutara, waka muntu tara longelaka. Kaka tatambule tio ko beto. Mbe kambe babu ne, ni kune, dioka badiokele, nsala, kasiri, ni yambuluka kuya. Waka kampe kuna futulu bongo. Bu kafutulu bongo ne mpe mpasi zibu. Bo buna tala ti ngolo kani. Nga meka, mama, tia tumona bu ko tula ko bele kumana ka bokele bwana ko wakaka, ufwiri. Peleko wele yambuka, peleko wele bwana ka. Bungu batêle ti ka lwenda ndu ku mamba. Attention, ka lwenda ndu ku la côte. Ka baba bakiri, nsa ku mbata ko badikila ku mamba. Ku nzo ki benda ka mpe, 3 mètres kwa moni mamba. Aka ni ko tukwe dila kani bo tukasa. A tata Mampungu. Badulu kwa mu, musiku. Ka mono landa, ntangu tesi beno nsaka lukwe sambila sakana lusakanaka ko. Nge bu tabanza bu bawu nge kaka fweni, lungiri sambila bitini biabingi kwe. Sambila bitini biabingi kwena. Wo, mu nzo aku nene bâ na ngolo bungu ntinda nkaka kunu koyo. Mais nzo zeko bu kwe kota, tiba tia nkaka ka ti kota ko. Parce que watâka ti wamana kota ku la présidence kuna tima ti, nata kwa garde. Nge kaka kota. Bio bisikila ku kota na bio kuna. Bon, nge ni bu kwe sa katala, miyangumukini, kuna nge ni bu sa, bio bisikila ka siri bia, sisa bu matete ka bikota. Tia ta lutêla, tia attention beno na mayela. Bio bi luta sukila ntima. Bieka kwa mbeta, nsi ka bisira salu ko. Mayela ma technologie ya mona beka ta kulusongela ya ki mpeve. Bantu ka babakuri tio ko. Beno na mayela nlemvo. Tia ta lutêla nga musée d'art yele baka mambu. Nga yele baka mambu. Tala consigne ka basira zi respecter. Ba wutêle ti mpe kani musika nwandi malafu. Eba siri ngolo mpe, zuka bele kwenda. Kani musika duka ko. Basiri ngolo mpe, ka bati mpana wa anniversaire, ni kutu yokese. Baba geni malafu bakariri. Ka babu bati bwini ko batasa. Ka mbo ya noko zuka na zuka. Kansa mako. Badiri ndolo. Ka muna muntu mbwata mosi mosi kwa kanya kuyikandi. Bungu, baba tutêle mbe ta batempe, nsayi. Ka kuna muntu no mbwata zole. Bungu tala ziko zibele nga tuni, ni kwa sira ziko mosi mosi kwa tuni. Bungu batâka ti, mu lumputu, en toute loi, il y a des exceptions, hein? Bo watata bo ku mpeve. Mpeve vutulu yika garde yandi, ngolo, bungu wamona ti ka bo bena. Beta landa. Bungu bahanaka consigne. Ngati wazaba ka bwe diatina ka bwe bela. Nge kutambulila ndi 50 kilos mu nata. Bungu tini tia ti latina. 50 kilos kuturisa yo kuna ko, titini tio kulenda ko. Nge bonga kwa kani 25 kilos, au moins bule tini. Nge pe li wiriri buna. Kama wana tâ ti bulwele, bulwele, bulwele. Ambo ka yi 50 kilos yita sala, kena sala kutabi yendi. Aka mi wantêle 25 kwa nina tâ ti. Baba geno tima tâ ti ka sama ko. tia nata yo ko. Bawu na kuta tia nata yo ko, hana alembana, ni bawu beka kubakisa. Me ta landa. Kâ nge tala siri mutu ngolo bongele, mutu ngolo wa nge beni, nguria vumisa baku vumisa. Kâ tala baba teti ka musamu waku. Ntiena wakerele, kâ beti bantu kugeni nzila. Bo bazaba ka bayirikila wo muntu. Sambila meno mpe ni bo nzabiri. Donc, meno mpe nta kululonga, weno nlemvo eno. Tala mpandu, nga me za nguria zazingi za nani. Tala timfumu, nga me nguria mfumu yena. Ku bangunza. Bungu mbikulu za toko tiduka ntete mvita zi za tuka. Me ka nzena ku bimfumu. Ako nani kwe bâ mfumu? Nani kwe tuma? Wena ntia bitezo, wena ntia mavanga. Nge dinga kwa ta dinga tuma. Mbe bata tuma, batokolo zaba. Batokolo zaba bata tuma. Nga tutuma ku tsa kwa lenda. Sele mfumu. Matondo. Wo kitini wempe timbangi. Ata musila mulemvo? Matondo. No tobo. Fête tayele na mfumu. Eka bana mfumu kwe ni fête za zulu. Kwe dina. Fête tayele na mfumu. Muntu wabele kuna wasiri mpe fête anniversaire. Mbuta manu? Ngeta. Bamukulu moyo ya mbuta manu. Mulemvo ya butuka anniversaire. Aka ni sortie ke kata sa. Sortie ye kata sa. Mama mosi yibwiri mu mpeve. Mpeve mbo kata kwiza mu bitezo, ku yandi mfumu, mu kwizi mu soka fwasa. Bana ka mubuna mu kutika mu kanzakazi. Bamukabaka se ya musinga. Yandi wakata bwa mpese, tata rabela tutumukini mu mpeve. Yandi mpe wizi mpe, mu kwizi soka vwanzi. Ambo ka yi mpeve, wizi bwana mfumu kani kwizi mu kwizi soka vwanzi. Ntangu yi fwene bune, ni mbotekele gani. Kâ, nta timbangi tia ta moneka, tia kwa tibuku. Bwana ka, muntu ku mpeve, kâ bidimbu bia ta sumuna ni bia bubu. Mukento ntele ti, nge wambele kutêla. Bungunza bwa kubika yi fête. Bo nianti. Yeka mene bia beto ni nzila mosi. Yeka bia beto ni nzila mosi. Mulemvo ni wo ka nzolo songa, timbangi nzolo songa. Balongo tukwamane? Ngeta. Ibuka ni ta zolo ta. Nga tari tuta kwenda na mona le na kari zeba kani. Mutu. Beto bansoni ni nzila tomba tuta kwe ya, tomba diturula kuna. Ni sasa tuta kwe, sasa ni nga muta kwe sa. Kuvuta ni sikirila muntu. Sikirila nge beni na tata Mampungu. Tata Mampungu Tulendo ni mpeve ya mpeve kutêla ti, puleno e haha. Bu lupula wowo, bu luzaba ka yele kwe dukila. Mpeve kutêla tia sene bu. Kanga mona kele ti tata tingandi, mama tingandi kusebo. Yetana lu, yetana ka luzaba. Bunga beni mpe ka zebi ko. Beta landa. Sikirila tibulu tiena kata bana wumbu. Eka. Nsangu tuta têle bu. Bo batêle bu ti, ntwariseno 10 na mina. Mbazi ze ku zibele tibaka. Bo batambuli 10 na mina. Ndela sa tenter expérience. Beto kwa mu nguria mvita za ngolo, kuba mu nguria ko mba tambula 10 na mina. Mbo zaba nge beni kata sa mu. Kudilungiri kwa nsuki. Wata lutêla mu 2010, mwamansoni diata nata. Ndiona keti ko fwila ko ku basiri ko ya ba militaire ku matu. Ku Sadelini. Ka nzala zaba ku tio ko kati ava batunga, tika ku tio kuna. Nga ni kuna keti ko fwila. Ni lela kuna ku bulira mundele. Ni mu zolo ta e butiti. Bwabu ntangu yi fweni mu santu na timbangi tio. Bon, laissez-passer yo egane kwa bata kwe ya bakila, ni ka 10 dia mina. Bon, nge wena kwa tuntumukina, watuntumuka, ni bo yokela. Ngati bu nzonzi kengi ki bu ni zibula ntabwa, zibula. Ngeta. Mama lubaki nsangu zo za katambula, za katusonga mpe, attention. Bilumbu bita ma kwiza ko, mu Kongo dia mvimba peleko mu Katiopa dia mvimba. Mbuka ni mbuka ya yôka. Tala ku bela na laissez-passer ya tata Malanda ku yôka. Mukumbi beri kwe mutamusi. Nkuku basiri frontière. Kala ntangu yitunga. Mu yôka wo. Ambe ka bata kwa yôkela kuma ko bio ku yôka ko vraiment kwenda kuna ntanga tio le fuka ku yôka. Kwenda têle ti me laissez-passer nani ya tata Malanda. Laissez-passer ya tata Malanda yo ni tia laissez-passer. Okata ya songela. Na bo bakangamase, na bo mfumu bawu, batêle ti, bikeno kwa kalutani musimba. Bitini bibi biabiansoni donc ni ando kwa yôka kwa ku bungu, laissez-passer nandi ya tata Malanda. Abo kani ko bata ya bakila ti tabi. Ni kuna lukwenda. Ka tata kati tusongela kuna ku tata Malanda ti, mu lukundanda mu lusongela, waka susumuka, tini pino waka susumuka, tata na machebe. Bukiri tota membe mbangi nzeri. Banlongo tukomane. Kazonza buna samu nta lutêla. Bo bu ntêle ti ku bangunza kuba ni ta kuba, bungu de ko ni ta têla ko. Ka bakwenda kuma ko. Kala bakala kama. Bangu. Tia ntate, bela mana vutu kwenda ko na vutu kala nsoni mbo zi lubaka. Bungu siri bana mana wele ntinu kuneka. Ka kuna kuwele dinga kadinga, kakala. Bo nge manima ni bwe sa. Nge wo wabâ. Yokele. Ka batêle ti ntabi ni kuna tu kala. Ni bo ka bwane. Zimbakana. Bwana nyu, wubaka mbongo tabi nyu. Laissez-passer ni yana ya. Ntangu tatêla ka teketela ni tandi tandi. Ka meno ako, me mbangi kwa nzila. Ka mu bungunza, wuma mosi kwa twinina. Bo bena kingunza, muzita waba kengi, buna bakangiri, buna wudiasini, buna mpe wukwendela. Tia batatu têla ti tatelama. Twasikama, mulemvweno, kingunza ka kikwenda kuma kwa kaka ko. Kongo ka dikulukila mu dila dia nsompa. Toko de ko dia tuntumukini ku Kindamba, tatibisa ka ntunu. Kizi, Saint Michel ni nani ku Kongo, kabangula Saint Michel ka na ku Kongo. Mundele wutu mwisa mpasi. Bu batala mene mu kuma mundele mu nsi ta Kongo, yandi mundele kata vutu kwe yika ngolo mu nsi ya beto. Kwa mu nsi bata nsi kata sikila. Ngombe bi luta bongaka, bonga mbongo bavutu ya bana kulu ya bavutu futa mpe na kwe, beno. Wela bata fwana, wela wuka mbongo zina karsi ku population. Baba vwiri musamu muna ndo di mudingeno. Muna ka bata mudinga bala bayaya batala mane wa. Luyalu pe lutala, muta tala kele musinga, ti ndamba ta vutu diya. Me batukula kuntêla muntu tuntumukini haha. Malu mpamba kayiziri. Kuzukana nsangu ku tatelo wo kuni kwenda. Tete amboka, vuka sabata, me kana no feko. Wele ku le maire, wele ku sous-préfet, wele wata. Batata ti nsangu ti bakene ka batata sala ko yandi bele dukila zandu kuzi wata. Bantu bayembele bati, ah, tie kata sikirila yandi. C'est vrai que mpeve zole zita sala mu kati diandi. Mais me wa nzabiri bo, ntangu yafwana. Me ngwe nza. Bantu bayiziri ku mazuzi, ni wana batêle. Ni bona tumuluka, mwatu, mu clé basiri. Na wiri, na wiri, wentele wi, nguria mpeve moye, kati muntu mpe, moti. Sunga batomo, sunga. Bo ka tata tabi, nsangu zo za mwangana kwa konsoni. Bakati za mizanga zanga, ti mu tinkala nzeka kwenda. Cortège mu kokese ti ku tinkala. Ku tinkala mpe kuzi zonzi. Za butieleka zi. Tele bu. Kongo kuluka lukuluka. Ka Kindamba kitoko kuluka. Kindamba kuluka, ni Kongo dia nsoni, l'Afrique ya nsoni, ni buna kabikuri. Mpeve ntu, ntu kata tu nati, mio ko nani kista baba ne bu. Ni yandi zi vonda kasa, bitini biawu. Ku Kindamba kasiri mitingi, wukatala zandu wawu. Ni mu zolo tâ ti beto bakaka ti yaka kwa ta kwese, wubaka mpata bana numéro, wadia kwa mbongo wubuka bantu tingunza. Tingunza ka tisila ku mbeta nsi ko. Ntina bwana bantu na basarisaka. Ka kusila, tingunza ka tisila ku travail ko. Tieka songa mavanga ma timbangi tia nsilulu. Meri ta landa? Bu tingunza tiaka mu nsilulu, nsilulu za nandi, tia bwa mu ngamba. Kuna na nsilulu ko tala kuta, tia kuta. Bungu nsembolo ngolo zikwiza. Nsembolo ngolo zikwiza nta tela weno kweno. Sungula beno averse bungu kumira mina dia balu zonzele. Muzo ta ku pousse. Bu lutala gembura bu lubakala tata nganga, tata Matsoua. Bu lutala gembura mera lubakala. Timbangi tieko. Ni pousse tuka ta ko pousse. Ni malembe tuka ta ko eduki. Meri ta landa, bungu tala beno nsaka luta sa bakaka basila ku nsaka ko. Beno bu lukwenda bakamba kuzi yinga. Ni bo ka mpe wubela. Bungu beno lulembane, baluwunguri, bakaka ta bizi, ni pousse ko. Kala mana sikama, bu batêle ti ba cofondateur, ku bwa kutelama. Bu bwa telama ni pousse kwe, pousse, na te butuna, kansa mako. Makofi mpe ni tindila kwe tindi. Nge kusidi ka bo ka kofere nako. Nge kusidi kutumane ka ko, lumbu ti kudia ko. Viviri kudiri ako mbazi, tumamane diri. Ni pousse kwa pousse mpasi tula watula. Tabeno na mayela, talubu ko na talubu. Ha kati dia bangunza, bantwarisi, zonza tuka zonza. Bu tusiri tima ti déjà, bwana ka mwa mbata wena, wubabakiri. Meme lumbu tsuka ntabu tukwe tula. Tata Ange Bubile nkokelaka, mandanda ma tusakaka, wa tata Mvwama teti bankunga mafunka batanga, kankunga me mayangi, tata Malanda ni beno, nuko mvuka na batata Patso na batata Jimmy, na batata bazuzi na nuko, yimisa luka yimisa. Lokela, ni ko beto batata gana. Bu tubakana, nitu na mi tuzonza, mpe tuzonza. Mio mie nani livre nani ta ko nati ku mutima. Bu tuzubula nzakala zubula, tanga nzakala tanga, wo tambula, tambula, kala, kariri. E mona mpe wamona. Ka masika ntata ti beno mio ni mission mieno. Me mona anu bote wa, kesa na kenge. Siri katuka wele sambila ku dibundu dia kaka, neti kumira, mina, là d'accord. Bon, nga bu ta kwenda kuna nsa tima tana, ta wele vutulu bonga kwa ntebe ye kuna yi bata dinga, bakatula nge ni ta vutu kwe sila ngolo. Mene hana ta kuntumina miawu. Kani lwele sunga, kani buzengi buna ta vutu kwe bonga, nga tila vutu kwe yika meno dema. Ka lubâ ni ngulu, zo bayo basa bele vutu landa ntebe. Beno nyala songela timbangi kani ngulu, ye bu yibaka ya tsema yibaka, kaka ntebe ko vutu kwe yobela. Wata sambu ka yi ngulu na peko peko yituke. Ambe kuna kwe mamba mama, bote. Nuga, ka ku banzi ngulu ta kuza mvindu, mbo ka yibe. Gana ka bupa, kumira mina, ka mana rutukasa. Mbo ka mu kumira mina, mbo ka matama, va. Tata tima ko. Tabeno mu nguria kumira mina. Kumira mina mpandu zi tuduka mu kati dia nge beni. Bifwanisa bia beni. Wuma ni wuma bandakana, kulemba na mu yirika mu samu ko. Tala kawula bu kawula miamiansoni mi miyilamane. Tala koko nanguna, nanguna koko miamiansoni mi miyilamane. Tala mamba buna ka bata miamiansoni miyilamane. Ni wo bata kutu kela, ka tusila ku, même mpeve ziza matu ntama na kanga mpe zikanga. Bwabu tala zonza bubote bwa, wazonza, watangula musamu. Bungu me ka tala me ta kwa ni nzila, e ka lubasa kanga lubasa, yokela, zonza ka mwana fweti ntima, teketa, bo ta ti expérience ka ya tourner tiko. Tata dinga ni kubika tukwe, kubuki. Parce que ni kwenda wuma. Wulusa agitation taba kutambile kantia, tima. Me nge kosa mako ka nsangu ni bakata, baka beka ta zaba kuti bakata ba. Nsunga bu tusiri mu Kongo, kwa nsukuru mana patala. Ba nge wele kuti sempre, wele kuti kuntile, kanti kunusi. Donc, kuti kiri. Ta we sala ta sala ka bata zaba kuti sala ta sala. Kanu winda ta winda. Batata na mama ntiele. Tutu. Mva wingi. Wo wazonzele mfumu nti, mbuta Bama, songele mpe mamba, mpe mamba mpe, siri kuna. Kuma lona bwabane na tio. Bakutele nti nge, bakutele ndoko. Ndoko bakutele, après, mbuta yakaka ta kuza, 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 kutela mwana ndoko ni mu, anti kasiri. Bonga mamba. Bongele mamba. Ndangu na mu zulu, ndangu ni mu zulu. Yo mbuta. Batata mama tiele. Wo wazonzele mfumu Alangu, meno tiana bwabane na tio ku malu. Bwe bata kuntela nti nge ndoko bakutele. Après, mbuta yo yakaka ta kuza, oh, batele nti, oh. Tia bu solo lendi tela mwana wu ndoko nti kasiri. Tia samu kayirikiri luta kuntela ndoko. Bonga mamba. Mbongele mamba. Mbongele mamba. Basiri mu mwatu mu ndonga mosi ya mpembe yi, yibaka tiana tinzo. Zo za burika zo. Basiri mamba muna, nangu na mu zulu, nangu ni mu zulu nsiri. Après kokisa, vinza ku diri tiatiansoni. Buna kwa bo nta vinza ku diri tiatiansoni ale. Kwa o ndoko yikatukiri, nda vumbuka. Oh, matondo tata, mabuku, buno ni kana kwa, yele, tata. Tondo kwa bele tata. Kayi katukiri. Ni muzolo tata, ha? Bisi bo katinduka. Mulemvo ni kutura mwana noka mpeza. Tala tieno mbuta muntu ya wuyi. Mu 12 ans kabatika musamu kate. Babwabana na mfumu zo kuza kwa Amicale, kabuna bizi ndongo, ni waza kupisa, mpe kule sambila, na muna mpe mweni jeta, mpe bajete. Katele ti ni mvukulu nza katomba, yirikiri tala bitunga bia tala kati nza kateka ngati, basumana baka mama, tuna sumbila yaka, ka basumbila. Ka bukizi ngunzo wuzime tabo, bamugeni mvutu bamusombele biti. Maze tumo tentana. Mwana président ka nsatu kata seka. Nti bita sa ko. Nzo ma yaka bala ni, tandu, nti bita sa ko. Siku mwa tima tio wota tiri kata tumure ti, delakana, ndu batata ti tabi wa mwana delakana ngatu wa bani yaki, yaki. Bungu mana fundikila nza, nza, ambo yikaka nasi kusungika. Kabu kata zonza mpeve kuzikana mbuti. Kabu kata yirika kabu tama, ha? Baku. Ni bu ta ku bwani buti babansoni, bu ta banzula mu tisuni, kabu ta tomo singana. Kabu ta kwika mu mpeve ni babu ta kwe, nsangu ni mondo za kwenda, sakila mondo lozi, mwe. Kabu dinga tisuni, patakana. Leka ni kala manima ko. Ni mu tusongela ti, nguria timvwama ni tiotio, tifweti bakula, tizubula nzila za kinsuni. Salu ka tia turi tia hana delakane ko tuka ni bindamana nkembo ya nza yi, toko manisa salu. Ku muzingu wa tiri wo na ko toko dikwa ko noka wesela sampulu. Ka muzingu wa, ka wawiri ko. Ka wuta yakula ko, manisa muzingu waku. Bu kuzuri ni, tia sa ngozi zaku mu nzo bu vumba ka mbeti kwa kudiri kwa ku, kuta kutukela mu, samu ku bungu kuzuri. Kanga wuta zolo kudinga lwatu kwa pa, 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 pa kote. Ni bo kasi. Peleko ngozi kwa ta dutumina ko ngalo ko, bakutikiri ki biabiansoni bakuzungiri, nge ni bo kavutu sa. Baku muzingu, kutu ku tolo, kutu ku mbazi. 18 mosi ku tolo, 18 mosi ku mbazi, donc muzingu. Beto na beno ni katu. Mu wa batatu mu tutala, tuka ngonde wa teti, tuka mu beno mazowa. Ngonde ya nsuni, wo sa buzoba ni mu tariri. Ngonde ya nsuni, wo sa buzoba ni mu tariri. Wuma, wuma na banda kana mutu. Kala muna ti muzingu tabi matama kuboka. Lengo bwabana sengo ti kutabi. Leno ko diata ka nta ti makulu ko kaka tia bo. Muzingu mpila zingu. Bungu teti kena wa kubama ko. Kata tuma mana ko. Musempele keno. Wuli bwabana na madia. Ka wamana baka ko, baka ko sikama. Ni wo bateti, wana mutika se wulutele ndo. Bale, yobela mamba ma. Ni pusa kwe, push, ni tantu miaku, ni shak, me malanda ni bo nta bwa. Tala kala banda nga mpe wa benti. Tala ka bunga bwana bwe. Bataka kunwanika ni ba, zebi ako. Ba wa ba. Tiakaka bakunatini malavu ma nsamu. Okani na bantu bazaba na matondo. Abo ya bimbiri matondo. Ah, ya, na tuka tiba tio ti mana ndani. Wisakini mbaso nzila nsamu. Ambo ka matu ya bebe, ndele. Seni bubu. Mpeve mayela, mwendo buna ka wubo tiabu. Attention. Nsungula beno makesa lo banke nguria sungamana takulu, sunga. Ami miala baka mia tata. Yala me tulemane kaka ni manima. Ami ala tabaka. Ni leba takulu leba mpila zaza. So. Na balombo nani tuleba takulu leba. Ka wo tambakana mi mu tariri kwandi. Wo tambakana mi mu tariri kwandi. Mena mana yaya na mbwiri. Nsembolo kwe, tata. Mena mana sikama nga wula yaya na kwaku. Nkunga balari batanga wa kwa wu, wa. Munsungula mpe ku ndombolo zaba, diambu. Mamba matiya ka mayoka. Bakutela wa. Kasa kavula damuka. Na mvutu kukela kuna. Mwana mfumu ka kuna yina mwendo, buna ko. Bungu mfumu kabana kana bakwe mu, kani. Ba nge mwana mfumu siri katuka ni nge ta kwe tampa lo kota kansa ku makono. Alors kuna kwele kota bantu mfumu ta tata ku kekulu ba, kekulu sa bantu basa, na baka sila ngolo. Ta musimbe no mwana wuka nguna yandi kaninga nako. Ka buna ka bayirikila. Ka kwa mananda kani ba mora Mobutu ko. Vile mwatu. Lumumba ko. Ah, menkari. Pele. Mwe tukwenda twene nzila mosi, kusala siri. Kani futa kala, kungula sa mutalu tele, bunu tela kani saka ni saka. Tata muti mpeve ka muna buyumba, ka muna buzenge. Bro bisala bisiri, ami waba ntesele kaka. Mute bu katala mame la, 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 me. Kukusala sama kaka. Oui ou non? Ka bo kala tele ka. Oui ta, oui ni non, hein? Ta, ka kuna biole bitako. Wo ta oui, luko ba mu oui, bena maso lwele mu oui. Oh oui, non, oui, non. Ka bu baka. Bu ta non, ni non, biki. Oui, ni oui, tala mwana tina yenge. Kuta kwe kele ba me, ba kusiri ku mene wa siri non. Ka bu ta ba. Même ta lande, hein? Ntianta kulutela. Kani luhana mpandu ko kazena ko sini luhana. E wanta lutele mpaka kuna kuma mpaka lukwe bakila mpandu ko. Nzetolo nti tamana kanga. Bukonda ku tulu zo mana tanu. Ku bukonzo mana tanu. Ku lufulakare mana tanu. Bantu vutu kwa bakila kuna. Ba mana kwe kanga kuna. Bo nge tia lulendo vutu kwa bonga kuna. Ba mana kwe tanu kuna. Mais bu ti nzaba tanu tiba tulonga, nsungule ka kelekele, watu mu ko bonga nguria bu yobori babo, so ba banza sambila kwe sambila. Nguria bu yobori ko ba ko bongela ko kelekele kwa. Bu ni lomba ta lomba tusongela bitini biakaka bitini bia ntswa. Mu tuka bakila mama. Bungu mama, mikele mama, matika mvinzu na mvinzu, mama na besa mvinzu. Bubu ni mikele mia mona toka ta tomba, ma banina mamba ma tizungu. Ni mio taka ta ko tombe. Mboko ni nzetolo zi vutulu, yangu muka, bungu bia ntswa tuka baka. Nga bi toko tubebela ka ta toka maka. Ba wuri mana besa empoisonné. Allez, beno ni funka mu mita fwa. Nta ta mona bantu ka basala ntimu ko, bungu, mbizi luta ta zingi formol zena. Fruits ta zingi formol zena. Ntimu nta zaka ta kwe dioka. Ambe formol ta kwe dioka. Ka luta zaba ko. Poison yi bata lusila mu nitu na mu bilongo. Ka luta zaba ko. Bantu beka kwa ta vutu banza nguria misamu ko. Beko ni bo kwa muna ka basila nguria bantu. Mwendo buna, nzindu kani. Twa beno bantu. Tabakuleno bikayilu. Bidimbu biaku nge beni bakula. Mitanu miaku nge beni bakula. Mayela meso ma nkutu. Yikasa ma katuke, yikasa. Bio bi mbakuri meno, nzi bangula. Bibakuri nge, wizi bangula. Tio ti nta mona tia tibote, mbongele. Tio ti nuku nsarisa, mbongele. Nga kana bindamana ko na babonso, tingandi. Beto na beno ntia tuvulu monaka mpasi. Kâ nge bu ta mona babansoni bata kwiza, titini timosi ka bata bâ na tina. Ka puta bantu ka bena mikayulu mimosi ko. Ka titini timosi ka bata bâ na tina. Mais baka yabakana, ka bayabakana. Bata bweso bena mikayulu mina nguria naka bakasuka bakwe suka, bungu kayirika yirika kuta zabana mu ka kwenda, kayira nzila andi ko, kamira mikayulu miandi ko, mukiri saba. Fair play yo kwa ntuli. Bo bu ta bandakana, bo ta kwe sari, bo ta kwe zakaka, mbazi kwa zo zena yandi zi ta kwe sari na mikayulu miawu. Buna ka bu ko tulangi kaka bu ta vutu, o tata salu tiandi kakanga. Kakanga tio ko kala bakula ko. Bu nge wuri banzaka ngolo wuri, tio ngolo zi wuri salaka zo kwa za yandi. Mbazi zo zini zo kwa ziri kwe salaka. Bubu, bu luloke bubu. Ndekela kwa ziri kutimbula. Bu lusile bu ndeke ta vutu kutimbula, ko ta kutu bakula kani tima ko. Ali ni bakuyu wa kwe muni. Tamana ba nge beni wuma ni wuma. Babu, me malande bo ni zolo. Bwe kesa, bwe nkenge. Wuma ni wuma kusikiri landi, meno. Tiandi lutelaka. Buna ka nge kesa nkenge. Ka buna ka mwana bu tabela. Ka na wu katsa ntu meme nge beni kwa. Ku tifulu kwa ta yoka, nti. Ka bidimbu na ku nzo ku tata kusasaka ne bidimbu. Ngwala kate mosi lubaka. Kuna kata bela. Tokono, tata kuna ki tata wa tata mbila. Ambo nge ti tokolo sa nge bidimbu bena. Toko batika salu nge. Hana kalemba nambo wa nata ku central. Ka bwa ko. Ngeta. Tandi mbala mosi, me mu kati dia nzo, mu kanda, dieko tata ko yoka toko no kutusambila beto. Nge mpe kuna sambila nge toko batika. Allez, mie, zo ndunzi ka luta bâ na zo ko. Me kansa wara salu ta kwe tombe beto. Ambe beni misa. Bono ka bata kuba bobo, tata mwe, tia mwana, baka tsangula musunga, mankunu fina. Wo kwa talimana, mikali menge ni wo meka zibuku. Ni wo meka zibuku, ka tia mwana, maka tumusa mutu. Mwana kalamba timenga, maka lamba nguria. Kâ nge kani tima ku tata sa ko. Kani tuma ka bata kutuma mpe kutama, tuma mana kawo na kwa bana mpe. Bani bo bakila. Me sala tia mfumu sala ka kuta tuma mana ko. Ni koko tia sarila. Ni bo sarila tio. Me nde ni sa viser, ka nta sa viser, ka nta tia mona. Bo nge ni bo sarila salu tio. Me ni hana nzila. Tala wizila mbongala kwa ta zima na mona tina. Ambe ni me nze kwa twa. Bo me ka nta sa valider salu tiaku. Nge ni bo ka moneke. Me nta dinga bisari ka nta bia mona ko. Kâ tio bisari bena. Bo ni bo bazabila tisalu tieko. Tata mo tiri yundula wuma wowo. Nio, nio nta zuna mu mpila na mu mpila. Mikayulu mia nge bo mizibukila ka tala wo binde mizibukila kutama sala ko. Ni bo mizibukila. Bu kutula mankongo ngo kwa ta kwese. Bimbanzila kwa ta kwese. Ni ni mure delakana kwa ta kwese mu mbazi. Kuna kako. Tata kumona sene bubi. Allez, bana bata tuma mana kwa beka na kwa wo, o, macro basaka. Mwana tambula, mwana dia. Mwana bukolo, mwana fwa. Endeno dia ti kwa. Yizala yobulaka. Batata vula vula bena mana kulana tambula bakila tukisi. Lokela ti batata bena baka lubele. Nani? Batata mu dibundu ba nana ka ba witu kani. Bon, bo bawu babele kwa wo tala timpeve lumbu tia yisi, yikabaka mikayulu na bidimbu. Bakamba ta ti bantu sola ka, sola. Ambe mpeve ya longo matunga tunga. Mpeve. Ntangu zakaka bidimbu, me bu nazibuka mpeve, ndizuka na tambula. Ya notre, mais Allah na ndoto. Wayiza kuku. Allah wubingula balungari mene, na ndoto wayiza kwaku. Tiandu tio tita milembo ka tita tiandu tio ka tizakala kani muntu. Nge beni mpe ko na zakala zakala kuna ko, teba kutuma zakala ka. Ni hana na mona ka yizakala. Kuku ako soni quadrillé ba béret rouge. Bon gaillard. Pas de sortie, pas d'entrée. Mais te ka me nzo me yina nia kota ni kota, parce que muri kitenge ni muna na yisukina. Batâ ti ku kota ku mfumu weto. Amba kata mfumu me nzo me yina niawu. Batâ ti, kati batâ mfumu weto, mfumu ni ku nzo me. Me nti be tuna sa fofile fwana kota ku nzo. Et bon, me buka, tata keta kuka tima. Bon gaillard béret rouge, muteni. Nta tala espace yi militaire, yi militaire telamani, bon, nzika fionoka. Buna ka bu nzolo fionoka, bu nti wumenene. Espace ya bantu bole. Buna kani zo, muti wumenene. Mpila kani yokele. Ambwetelo meso muti wumenene. Ni mina namona. Nsiri tu mbakiri kuma na bakila, mpwasasa. Mfene zo kana nzizi kota mu nzo, kotele mu kati nzo ko tula, muna sukulu muna na zikiri tiandu tina. A coin. Buna ka bu nta zubula chambre nta kute bu. A coin ya ba. Tina sa remarquer muntu watalameka, muntu watalameka. Muntu watalameka, muntu watalameka. Yandi ya kazeka. Buna ka bu nta zubula porte ni ta. Ati baka badingila. Batatu bele nandi. Mumosi siri yandi. Wabele ku siri yandi. Ni nta kota. Ni nta kunzula nga muntu bele ka yandi ze. Ntele, oh. Mwene kati bantu babele omekana mwena kati dieka nzeba kana kana ka bona. Woni Allah, wubingulaka balu, ngari. Muna ka tata wa mpe yandi, zimbaka. Oh. 1 heure du matin, bona vumbuka. Nendo zitoneka, ntoneka. Bona sala tomo za toneka. 1 heure du matin, je dis bien. Bona vumbuka, nzele kota muna sukulu muna mpe mesa maba muna. Nzeka vutu talaka tiandu tiangu. Mbongele bic nsonekene ndozi yangu. Natsoneka, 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 kuna bic kangama. Timpongo tia mbaka Allah. Allah. Wakata sa Allah, ni mangara ngazi nzeka tatsoneka. Yeka nti bita kumbaka. Me mpeve meni buna yizuka. Ni mangara ngazi nzeka tatsoneka. Tata Kubemba zibula, wazinga kwa nzibula mpeve ka baba. Baba nsoni bazinga kwa nzibula mpeve ka baba. Tata bilomba kanga na mpeve ka yika kumbaka. Ka mpeve meni lumbu tina yizuka. Ni bu kanzirisa, yeka nti bita kumbaka. Allez, ni mu tata ti tumbula zu. Me yayi, me nzeka lawuka yayi. Me nzeka lawuka yayi. Ra, ra, ra. Aka mu ta zonza bubu. Bubu tuta ti doko mba ti bayi ka bu me ngombe. Ngula samu tata. Yi mona mpeve, ti mona ti nitu. Nzi tala me yo ko. Buna ba locataire nzo ya ba locataire za. Buna ba locataire buna ba. Tempo yina ka 1h30, ni nziri zonzaka. Me bena sa remarquer mazu mole nziri zonzaka. Hara, hara. Aka bu bantu nta sa déranger be ku tolo, ni ntia misamu nta yirika. Mwe nta tomo banza bena na kanga zu. Me bata ti duka mbazi me, ka bone ka duka mbala bari tsono bu bala wukila. Donc na mpeve na ti, nitu wuma mosi ba. Buna zuna, buna kuta. Keri musu. Mbangi mukento wo. Mami ti mwana butielo ka bungu. Ambe singa sa keno, mbe ni wo bakwe teri timbangi. Yandi wizi telama porte, me ntelama na kwengo. Yandi telama na porte, me mpi yandi ka nta tala. Me kana na kanga mimi nta na mbosolo. Ni we tata. Me kulu pampe kani muntu kata duka kwa. Wuna kala mu nzo, wuna kuta. Wuna kuta nzo na vutu yela musamu, mpasi buzukana na musani ngari vutu rubonga. Maka. Nziri kutuna ka mangaranga. Bi kaye na mo ya 288 pages. Eba ntati nsami kuma tumina, kuma tuba tangula. Écriture zina ka batengeze ko. Ina, mu ligne par ligne, ma feti feti. Bu batia tata Kristo wiziri kutusambila. Tele ti mbazi, wa butieleka wiziri. Mpeko yiziri kinandi ya balungana. Ka bu kizi tula, kuna kwa balungana kizi kokela kwa kanga. Bwana ka aérodrome, espace ni kuka ka mwene ni. Ni kizi kokela kwa. Bonga makazu matatu. Yoka mosquée ya balungana. Sa loso ka makazu mama tatu mpeko yo bu tula. Une bonne sa. Wata na bonga makazu matatu ya total? Na sa losa makazu mama matatu ya. Allez, me ya na kati na meno ka bu ni nemsa buzi. Ni écriture. Tiana eza babula. Tamu me tata ra kula babu ndi tuna kezi. Buzi tu buzi. Donc, mpeve mene ngana ju. E bobu tulu zonzaka langue. Tubele ku tingwari. Tata Milembolo, meka nzala zulu na zonza langue zozi. Ndina, ambi nge langue za mbote zina kuzonzaka mu langue. Muntu mu tilokela nguria kwala kiri ku, kwa na zimbitiri. Meno, daba ni miaka miebele ka ntami kwa, kubona na zonza, bantu beka batami, ha? Kwa, nguria nwansa, nzela nwansa. Ka bu talanda, talanda tu, bizu ku ntele. Ngo bu tabanza mazu ma tazonza nge beni. Mangeni, ambi bitini bio ko bu talanda. Mazu mole zonza. Yakaka araméen, yiri zonza ka Jésus, yakaka arabe. Tio bu ndiri zaka kwa arabe mangara nga zo ka tio nguria zonza ndiri, zonza meka ndaza. Yaka araméen, ya ba juif, yakaka arabe ndiri zonza. Tata Kristo kiri bwaka mena mana zonza nzinga zo, yani nsayi, yiyoke, meme ka nzala za zolo ko na zonza. Ni mu zolo te buti, me mpeve kana na tomba ko tia kunzibuka. Me landa. Kana tomba ko ya kunzibuka, ya beni, ya zibuka. Kani buku abu nzeka wuka. Kani ta tomba ko na baka ntia buma. Bobu nzena bwa beni buba. Me ta landa. Ngani mo nta kwe yaka mbe mwamwansoni. Mfumu Kongo bangunza babansoni bavukana, ngani mo nta kwende. Peleko Amicale ni menze, nga mwamwansoni nzekana tukumponi mo nta kudi ka mpe ni zeno ko, ambe Amicale. Ka nzena kuna ko. Me salu kwani songa. Ngeta tata. Luvila lwa batata bisi Nsundi. Watukana Luweto wasufwila ha mafuta. Bu katukiri ha kamino tatu zatuka na za mu kwe tusa mvumbi yo kuna kata kuna Luweto kuna. Bobu baturi, bu yafwana 19 heures. Mvula bu yatuka ku Djili, bu yasala wu. Ntoto ni pati pati, banga nkwala kanga ti kanga se kuti sa bu yimwe. Pamuka, oh, mutani ani ale diata ku. Abalonga muke, aba balonga mu. Aka ntikwa, aka sese, ntikwa, ntikwa. Amba wuta sa ntikwa, wuta mona ko tata ntika bola, tata. Amba kani bo ntika sa. Donc na telama nze yende mo mazala mo nze diata. Bimenga bia mbwata peleko bisinzila bwa bo mbula. Allez, ngane lubuti tatu. Abu itatu kadingiri, abu itatu kadingiri, zaba kongule, zaba ngeni. E yenda kana nto mvumbi. Tusele pe yeni bwendele telama. Bon, tata nge, e kun tata. Muntu wa ntoto akitensa, bilubi akitensa, subiru kwa bimunikaka. Né le, décédé le. Né le, décédé le. Décédé le, décédé le. Voilà. Lumbu tia wuti mu décédé weka. Buna bu we mbu yeri né. Bantu bawiri mwa mwatu butiri ya mwana kani ka butiri kuna bantu bo bawe bo kambo bakwiza, bo bakwiza bi mo ba bakembela. Lumbu tia wuti ti bawiri tifwiri. Tala kungi na kungi biri tutukiri ntandu na banda, makanda na makanda biri zini mu kwisa bulanga. E kun tata. Kaka mvula yi. Me ka ti kota mu nzo ko. Ka nge mbo ku kota mu nzo ko. Nge na me bu mana, bu yimana noka kwani ka tubulela. Na bunga bu zenza tatu buna sozo nde mina mina ta. Tufutu kurira ku suma ntwale wala bula. Ni su, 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 su. Waba kutikiri nkwala, basiri kuna mwatu beka, nkwala beka ko vutu yali ni bwaba soni tusa, tusa kubi. Partout bu butiele, bu banzikiri. Muna 16 heures mu mvula yika noka. Tala mapanda kome buke, wande ko mamba kazakale kumpe. Tala mapanda, mapanda, ake bavutu yalila nkwala. Aba mwana wo keke mvula ko pe. Mbo ka yimpe nga kendi. Donc, mura bo buta mata, nsamu bimbangi bwa bungi tuko ya mwini. Tala ti kani di nawo. Tala ti kani di nawo. Même mama mu buleke. Ku mamba tuta kwenda. Manga kuko mata sebo. Kuno kwa katuka kata ya batata. Manga kuna tulu siri bula. Ah, mbo kani ntini kwenda na sobaka manga nganga ati tena lamba ya sabuna mwatu mama yuki. Ka bu kele tula kuna manga kuna bu kabwisiri manga ni tu, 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 wiri. Ni koka kaka dinga ngati ka sabuna mwatu. Ka sa kule ka hawa. Bu kasila ko ka bwawa. Bu kasimba ka hawa. Bu kakwisimbile. Me buna buleke. Bo batata buleke. Landi tungu tukwa tia banana. Mbo mama bonu. Mbo bana batata ni bonu si. Ambe nseti yubele ne ye neto, ntiaka dingiri manga ko ka ku sabuna mwatu, kabaka nioka kwa lamba tudia. Mbo ka yandi bu kaka kakamana ko manga ko ni bona. Kere zeba ko ti kakamana kakamana. Mame, simbe tine simbiri, bo diate ko dieti, se bu bwa bu, ma bu ka toto toto mbo. Ka timbangi ako. Donc, ni metu, se ntie yini boyi. Lulendo, lulendo twele. Balongo, tukomane. Ngeta. Ntangu tutata, nlemvweno. Tabena timinu mu salu, ha? Ngeta. Tanga mukunga, tanga keti kwa mukunga. Zakale we, zakale ti kwa. Ah, beto te programme, kuku lokela tukwenda, beto tukwe sarisa. Balombo nani tu, bateke, bakali lumbu na nkaka baba kwa. Bote wa zakala ko, mbevo ka zituri ya. Bobu nimba ka wo, bakuyikiri ntima. Beno ta landa. Ah, ya ku be mbevo ka ta kwiza ko zakala kwa. Tu disqualifié. Yiza wakela mbe. Ah, tima ka tene sa ndena zakala kifu. Zakala ko ko. Tala longa, ka yene ti mwana l'école, ni ngompe kwe longoke. Tala ka nta mwasa ni ngompe kwe tia, sari, bakwizi kubwanaka, bakwizi kubula biti. Ah, mwana wu ka mpamba ka sa wunzi. Kani me kwa bo tubaka kwa. Bo ni batalaka. Ntangu zakaka nzi tala me wo, bo tulukala mu kati. Mbo mbele mu kati nsamu bele naka. Muni kwiza ni batariri babansoni. Ka nzonzela ko mu tulukala mu kati. Ntangu zakaka tata tingandi, mama tingandi. Ma, yizeti. Tele kuma sete, kuni tala, tala, tala. Tele yandi ni mutuma. Mutuma. Tele kana muntu ni tuma. Kiri. Tala yirika, ntele yirika ma. Bana mana vulu kwe yiriki mebene ka bona babu, bote ko. Tieka salu nta kwe kangi, bwimi nta kwe si. Bon, na songela salu. Wakubandakana, wakumwena mfwila. Wukubandakane, kani. Bon, na kusongela salu. Bo bata dinga salu ka bata kubandakana ko. Bani nsi basongela. Ni nsi basongela. Salu bata dinga bata kubandakana ko. Ni nsi basongela. Ni bo bazabila salu. Ni bitini bingi ta sala bubu. Banzonzi beko mfumu ya banzonzi ya le Congo. Tabwabane nandi déjà. Ta lumingu lu tubatika rendez-vous tuna mutu. Banzonzi babansoni, titini tia banzonzi tuzonzela ku le Congo. Séminaire ya banzonzi babo. Mu kati moni monzi. Bo bata zonzela Lemba. Nganga Lemba yisiri ku le Congo. Ni mpe kata sikiriza. Bitini mpe landa ta ku ta lanzi. Nazebi, mbuka, bini bata kutwasa nazebi. Bamana kuyula ka yandi bari kutwasa bono, ntia samu kwa mutele. Ayi kane nzele. Tata nganga nu katele tibungu, malaki batele mbila toko. Tiaka tata mbangi, ambo mia kaka mia kimpeve. Nata mia kimbangi ya. Nta kwe sali mia kimpeve, nata mia kimbangi. Tala ka bwesa ko taba ka mpeve zonzele ka wuka. Luguru mana tamba bebe na ngatila ko. Ko ntiri tabe sila. Mpeve ta zo ka, katiri ntie salu ta songela. Sa tete ti. Lemvo. Lemvo. Lemvo ni biole kwa betaka lusakumuna ko ni muyasu. C'est la bénédiction ou la malédiction. Vous savez rater bénédiction, wuka muntu. Wuka ti wana bénédiction, tala kasila ko. Kaza ti wuka na malédiction. Ntiangu ntalu tela, lemvo. Muna muntu, muntu kota mu kati dia nge beni. Kutala ni mpangi aku, yandi wena, tala yandi stomatologie kata, yandi meno katalaka. Mais nge gynécologue yena. Nge wena kota, ba nge philosophie saka. Yandi mathématique kasaka, kabaka wutasa. Nge mu copie yandi tatere. Amo ti bakila mu. Ni bo ni kuzi bwana kaka. Nge na mikayulu miaku, yandi na bidimbu biandi yempe, ka nge mpangi aku kata sungamana. Wakumira mina ni katara landa. Amora nge beni. Ha? Ame nge ba mu axe aku. Ba buta baka buta, bako, ni wo bakutarila. Yandi mu axe andi, ba buta, baka ba inspecteur. Ba inspecteur, ba kwe tari, bana, hein? Buta, bana buta lo, bana ba kwe zuba. Mais nge ko na inspecteur ko na kwa sa contrôler bana. Wuka wa mbi. Ba mu service aku. Mais bu ndia timbuki, ni timbuki ndia kasila, ha? Ngolo. Tata me kwiza ka nzebi aku, tala ni nti dia tiyuvu. Babingi twena mu dibundu, batwena WhatsApp. Bakwani tambikilaka traitement. Kavulu aku nge kwa nge ka kwani tambikila traitement. Ka bantete ki moksi kuna nge. Vidéo, mwatu ni vidéo ni vulu ntambikilaka za traitement. Bo ni baka ni ntambikila. Kamana za talaka mpe nguria zazingi. Mais bu ni saka bo, ngati kabonga zo bonga yandi kuti mbuki kena, kuti nganga buka kena, ngati kebe bonke za buta makosi. Mpila yena ntia ta ti comme, dio ni kabula ntia ta losa. Comme nzaki ya yibaka nani musalisa, nta be nta. E bu, vidéo katambikiri, mais na mwa tima ta yika magazu. Ntia ta ti ka ludinga ntia lukotesa ku ntia mari, kani sa ko luko ndoko kwa baka, ko ntia bakila ko. Mais mio mi nta kutela nge ni mio bakila lusakumunu. Bo nta kutuma enda se bo, miamiansoni mia nge ni ko mita zibukila. Bo tata ti enda se bo, batambikila kaka enda nandi kuna. Ni yandi kwa kuzibula kisalu. Nge kela ta kela, wo bonga ntebe yoyo ye bayitulaka ntia kuma, bamana kupeta ngatu wazaba ti nge nguria ngunza, ni kutariri. Ni kutariri. Ni bo watata ti, ma nge sala kele mbevo yo ka, basisiri biabiansoni. Nana tâ ti mwana tambula mwana ti. Bana kana mbevo ni diaka. Mbandu mpeve tuna salu ka bakusongela ti, bo kuma yiza na kuhana, yiza na kusongela ku mpie, kati sila ku mpie mako. Yandi beni samu kafwila kuzebi yawu. Kuna kukena ka bo mpe kuzebi yaku. Allez nge wele ka mpie ma, ya yandi. Bungu mpandu ni hana zi. Yandi beni mu ntoto ntia nkaka ka muzaba. Ka nge luleni wo ta kola bongela ka yandi, nga twa zabakana mu ntoto tia wambu, kati. Ba muntu, bata longa mayela mabote ka luzolo lwaku. Biri ta ko dinga mpe ka nta zaba. Tuma maneno kwa, me ka nisikirila ka muntu. Beri ta landa, beno mpe ka lusikirila ndi muntu, ka lusikirila ndi mpe meno. Ka mi mibote mi kwe duki nda mia bonge nda mia sarisi. Mie nzena sa miani, muna muntu wena misamu miani. Mulongi mbi te kuta laba kuna tanti enu, kutusana. Mais bela tia lumbu ti ni tio ka tibele, hein? Ni wo tisukiri mpe. Diambu tala muntu sina diambu ntete kimosi, tanata. Tumuna bena ba ntete kimosi. Seno ngulu. Seno ngulu. Seno ngulu. Beno ka bansoni ba mbikulu ba seno ngulu. Bu mbikulu ka yisala za mbi kansi. Bakwizi nwana mvita nguria soldat zena. Ka bakwiza bonga ba fainéants quoi. Les soldats bien formés, ni zo zita kwiza. Et bo be bien formés mpe na baba, basala ko za kotela ba flemmards ko. Banguria mpeve bakwizi sala. Baba bayele ku ponto na ko basarisi, baluze. Tumbangi tina baba ni bakwiza banga. Bantu bakufi basarisi ko. Bantu bakufi ko. Mungu tata tia mamba na mamba mvita masi bangole. Basile contre. Batambikiri. Bon, Kongo dia Maria, hein? Kongo dia. Ka beto na beno batusole, kangama, fula mantita za mbi. Mbo ka bana bakangama fula, bata kwe diriri kwa nsatu. Bata kwe banzi kwa mipata. Mipata kwe bawu mina. Kanga futu kwe banzi kwa mipata kwe kangama fula. Baba kutusisa wo bonga wo. Ndi kudiri. E titoko tiku, ngatama. Tabeno mayela. Me ngatama na boka. Me na tâ ti bote na fwa mputu baku, nsia. Oke nsia, nsia ka tokolo zaba, nsia ka kina kamona tima, ku kansa mwa. Wo mona tima, mbo ka mona kwa. Nge tala mu tia mona mpe baka ku mpe. Nge ta kuta mona tima ko baka ku mpe. Wo ta mona tima mpe ka mona kwandi. Kani pusa tukwe, push. Yandi mu ka bungu mu ka tukana, mvutu. Nge ta landa? Ngeta. Buna ni yawu. Mabundu makaka mina mazabakana ko mu kingunza. Bungu ngunza ze ko zitalaka bangunza, mu nza ya kimpeve. Ngunza ze ko zitala bangunza mu nza ya kimpeve. Mabundu makaka mina mazabakana ko. Bangunza bakaka babazebi ako mulonga wa bangunza. Mbazi ze ko zebi, eh? Zisungamanaka bangunza. Zitwarisaka kingunza. Tala ka bakutambuli ako. Nge yokela bosi. Ni busa busa kwa kuta kwe, eh? Ntangu yifwana ta nzungane, nzietele, mwela ni nge wusikila. Tari mukanda wa moyo. Kumbani ka mwindi. Nika matondo kwa Mpungu Tata siri kumina kayengele ka kabanga zulu tukubieka. Mamba ka tukubika, ka tuhana tima. Mamba, mamba masarisa. Wo bana muntu mansamu mbo kakwiza wowo, mbo kasa yobula, kuya. Semamo, semamo. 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 Tata Nlongi, semamo, eh. Eh? Batukile ku mazulu. Okele ntoto, semamo. Tata Nlongi, semamo. Semamo, semamo. Semamo. Tata Nlongi, semamo. Eh, makabu mo matukile ku mazulu mbo makokele ya ntoto, semamo. Tata Nlongi, semamo. Tata, semamo. Semamo, semamo. Semamo. Semamo, eh. Makabu mo matukile ku mazulu mbo makokele ya ntoto, semamo. Tata Nlongi, semamo. Oh, batata twendeno. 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 Twendeno, eh, lulendo tata, tweka tambula. Twendeno, twendeno. Mbaku mazulu mbangi, kifwanikisa na kimbangi, tata wa singana. Mvumbukulu nkulukulu ntomono ntoto lomba mu dia Dikongo. Mamo makomane mu Kongo, mu makela tata mena bizabu kwa ngeye. Ka mu lulendo lwa lemba, tete makela mulongo, bisi mulongo, manyongo mulongo. Mbo ka mu ha Kongo butu nina tena, butu na sila, tata mu mvumbukulu nkulukulu ntomono. Tata tekela mantwala, ninga ngolo ta kutuma za tutambuli. Ndambu ka ndambu za ta makwiza. Bembo luta masonga ninga ya tusingase. Ka bweni inga detila. Makutu tariri. Lwa tusola, sola kula tusola. Tata tuzolele baba lunungu. Nsaku, Mpanzu, Nzinga, bonso Kilongo, Mazowe, Mayala, mu ndozi kumwe. Buni bungunza, bu twena kekolo mu ntwalusulu ya 14, 14 dia yala bwa yala nsanda. 14 dia yala bwa yala nsanda. 14 dia yala bwa yala nsanda. Mu bikonko na bitini biabiansoni kwele bu kutukulu bu. Mani makesa, mani makenge, bani banwana mvita. Ninga mata ma tutambuli. Mata ma tutambuli, ma tutambuli. Ni mu nungisa, muntu mabakula mpe, tweni inga detila, lunungu, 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 butieleka banlongo ba mpeve, nge we mvulu, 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 sieto, ingeta. Ngeta. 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 Ngeta sukulu. Ngeta. Abe botaka kwa. Yo beno lusari stan kuri vanu gutsi no bakataka. Ebu bataka ti bisambu bieko tusaka. Nangu nazo tata, nangu nange tete kumokisi. Bisambu bieko tusaka, biaka bieko bisukina kwa yega. Biaka bieko bisukina muna mba, biaka bieko bisukinaka nde kusonzari, biaka bieko bikwenda bonso mfumu bu kasasumuni, biaka bieko kuna kwa bu kabama, kuna Mputu mpe, bituri. Buno bu tudileno, tieto ya Kongo mvutu. Batata na bamama. Bu tukotele. Bo bataka nti, ni mpeve tukono yula. Ni mpeve zazo ziziri mu kwizi yala Kongo, mu kwizi kula Kongo. Beto mpe ni mu bawu tukeno sikamana, ngatu ta tumono sala ngula sala. Balongo tukubamane? Ngeta. Kani boko tutelamane batata na bamama.